Fiefia ke maʻu e faingamālie ko eni he pongipongi ni ke fakahoko atu ai ʻetau polokalama angamaheni. Pea ko hoku hingoa ko Paul Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fetāʻi ʻaki mo au he pongipongi ni. Kole atu pē kapau ʻoku ʻikai ke ongo atu ʻa e polokalama, ke mou fanongo mai ki hoku leʻo, pea mou kātaki ʻo fakalea mai ko hono ʻuhinga kau sio ange pe ko e hā e palopalema. Ka neongo ia, kimuʻa ke fakahoko ʻetau polokalama he pongipongi ni, ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au koeʻuhi ko ha ngaahi meʻa naʻa ku sio ki ai he ʻaho ni, ʻo fekauʻaki pea mo e laukonga ko ia kuo vaheʻi mai ke tau ako ki ai ʻi he uike ko eni. Pea ʻoku ou tui kapau naʻa ke lau pe sio ki he ngaahi potu folofola ko eni, ʻe tokoni e polokalama ko ia ʻoku tau fai maʻu pē he uike ki hoʻo teuteu fakafoʻituitui, kae ʻumaʻā he taimi ʻoku ke fepōtalanoaʻaki ai pea mo ho fāmili ki he ako ko ia fakauike. ʻI he uike ni ʻoku tau laukonga ʻi he ngaahi potu folofola ko eni. Pea ko e taumuʻa ʻoku ʻomai ʻe he laukonga e uike ni ʻoku tuhu taha ia ki he foʻi fakakaukau pea mo e tefitoʻi tokāteline ʻoku pehē, ka haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata. ʻA ia ʻoku tau ʻiloʻi ko e talanoa ia ko eni, ʻoku fakataumuʻa ia ki he toe hāʻele ʻangaua mai ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e laukonga ʻi he tohi Mātiu vahe 24 ki he vahe 25, Maʻake vahe 12 ki he 13, pea mo e Luke vahe 21, pea mo e liliu ko ia naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita. ʻOku ʻiloa ko e Siosefa Sāmita tohi Mātiu. ʻA ia naʻe hanga ʻe he palōfita ʻo toʻo mai mei he tohi Mātiu ko ia vahe 24 ʻo e Tuʻi Sēmisi. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi naʻe fekauʻi ʻe he ʻOtua ki he palōfita ke ne fai ha fakatonutonu ki he Tohi Tapu mei he Fuakava Motuʻa ʻo aʻu ki he Fuakava Foʻou. Pea ko e fakatonutonu ko ē naʻa ne fai, naʻa ne hanga leva ia ʻo hiki, ʻa ia ko e fakatonutonu naʻa ne fai mei he Fuakava Motuʻa he tohi ʻa Sēnesi, naʻa ne hanga ʻo hiki he tohi ʻa Mōsese vahe ʻuluaki ki he vahe hono valu. Pea ko e fakatonutonu lahi taha naʻa ne fai ki he Fuakava Foʻou, ʻa ia ʻoku maʻu ia ʻi he vahe 24 ʻo e tohi Tuʻi Sēmisi. Naʻa ne ʻomai e vahe 24 kakato, pea ne hanga fai e fakatonutonu, pea mo e fakalahi ki ai, ʻo maʻu ai ʻa e tohi Siosefa Sāmita, Mātiu ko ia, ʻoku ʻasi ʻi he tohi mataʻitofe mahuʻinga. Ko e ngaahi tohi ia te tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea ko e konga lahi ʻo e ngaahi talanoa ʻi he ngaahi tohi ko eni, naʻa tau ʻosi lave tautolu ki ai kimuʻa. ʻOsi lave tautolu kimuʻa ki ai. Ko e konga ko ē te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni pe tō ki ai e fakamamafa ʻo ʻetau fetalanoaʻaki, ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe teʻeki ke tau lave ko ē kimuʻa ʻo fekauʻaki mo e ngaahi talanoa ko ia. Ko ia te u toʻo mai ke kamata ʻaki ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he ʻaho ni, ʻa e tohi ko ia ʻa Maʻake vahe 12, veesi 41 ki hono 44. Pea kimuʻa ke u hoko atu ʻi he ngaahi talanoa ko ē ʻo e pongipongi ni, ʻi he taimi lahi foki ko e ngaahi talanoa ko eni te tau fealeaʻaki ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e ngaahi talanoa ia naʻa tau tupu hake ʻi he fonua motuʻa ʻo fanongo ki ai. Naʻe akoʻi kiate kitautolu, malanga pea leaʻaki ʻe he tokolahi. Pea kapau leva ʻe aʻu ha tuʻunga ki ha taimi ʻoku tau pehē ko e ngaahi talanoa ko eni ʻoku motuʻa, ko e ngaahi talanoa tokua ʻoku tau angamaheni ki ai, ko e taimi leva ia heʻikai ke tau toe ako ʻe kitautolu ia ha ngaahi meʻa ke tānaki mai ki he ʻilo ko ia ʻoku tau maʻu ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi talanoa ko ia. Ko ia ʻoku ou tui ʻoku fakatuʻutāmaki ʻaupito ʻi he siasi ni, ki ha niʻihi ʻoku nau pehē, pea nau hanga tokua ʻo talanoaʻi pea fakakounaʻi ha niʻihi ke pehē ko e talanoa motuʻa eni. Naʻe ʻi ai hono ʻuhinga naʻe ʻomai ai ʻe he siasi pea mo e ʻEiki ke tau ako tā tuʻo liliu ʻa e ngaahi folofola ʻi he taʻu takitaha. Ko hono ʻuhinga, he ko e taʻu kotoa pē te tau ako ai e ngaahi tohi ko eni, kapau te tau tokanga, pe tau fakaongoongo ki he ueʻi ʻa e Laumālie he ako te tau fai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa foʻou, ʻa e ngaahi ʻilo foʻou, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau foʻou, ʻoku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi tokāteline foʻou, ʻoku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni foʻou te tau ako ʻi he taimi kotoa pē te tau toe foki mai ai ʻo ako e ngaahi tohi ni. ʻI he foʻi fakakaukau ko ia, ʻofa pē te tau hanga fakaʻataʻatā hotau ʻatamai mo hotau loto. Ko e ʻuhinga ko e meʻa te tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ke lava heiʻilo naʻa tānaki atu ki he ʻilo ko ia ʻoku ke maʻu. Pehē he veesi ko ia hono 41. Pea nofo ʻa Sīsū ʻo hangatonu ki he fale tukuʻanga koloa. Ko e foʻi lea ia. ʻOku ʻi he temipale ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ʻaposetolo. Pea ʻoku nau tangutu eni, pe ʻoku nau tuʻu eni ʻo sio atu ki he fale tukuʻanga koloa. Pehē ʻe he kau tangata ʻiloʻilo ko ia ʻi he folofola, ko e ngaahi fale tukuʻanga koloa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola, ʻoku ʻuhinga ia ki he ngaahi meʻa naʻe ʻosi hanga ʻe nautolu ʻo ngaohi. Hangē ha puha, ʻa ia ʻoku puha lalo, pea ʻalu hake koe ki he funga puha, pea ko e meʻa ko ē ʻoku lī ai e silini, ʻoku hangē hono natula mo hono fōtunga, ko e tau sio ki he meʻa ifi ko ia ko e talamopite. Tau sio ʻoku ʻalu hifo ʻo fōlahi mei ʻolunga, ʻo ʻalu hifo ia ʻo fōsiʻi ki lalo, ki he konga ko ia ʻoku pipiki ko ē ki he puha. Pea ʻoku pehē leva ʻe he kau tangata sikola, ʻi he loto ʻataʻatā, pe ko e court ʻi he lea fakapilitānia, naʻe ui ko e loto ʻataʻatā ʻi he kelekele ko ia ʻo e temipale, naʻe ui ko e loto ʻataʻatā ʻo e kakai fefine, pe ko e Court of the Women, ko hono fakalea ia ʻi he lea fakapilitānia. Naʻe tuʻu takatakai ʻi he loto ʻataʻatā ko eni ʻa e tukuʻanga koloa pe ko e tānaki paʻanga ʻe 13, ʻo hangē ko ia ʻoku ʻasi atu ʻi he fakatātā ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai. Pea naʻe ʻuhinga kehekehe ʻo e ngaahi tukuʻanga koloa ko eni. Naʻe ʻi ai ʻa e foaki naʻe fai, naʻe fai ia mahalo ki he fefie ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau taulaʻeiki ʻi he feilaulau ko ia ʻoku nau fai fakaʻaho. Naʻe mahalo ʻa e tānaki tukuʻanga koloa ʻe taha, tānaki paʻanga ʻe taha. Naʻe ʻai ia mahalo ke tokoni ki he kau taulaʻeiki, ko e ʻuhinga ko e ngāue ko ē ʻoku nau fai mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku nau fiemaʻu ko ia ke fai ʻaki ʻa e ngāue fakatemipale. Naʻe tukuʻanga koloa ʻe taha, pe ko e tānaki paʻanga ʻe taha, naʻe tokoni ia ki he masiva. Naʻe ʻuhinga kehekehe ʻo e ngaahi tukuʻanga koloa ko eni, pe ko e ngaahi tānaki paʻanga ko eni. Pea naʻe ʻuhinga ko ē naʻe ngaohi ai ko ē ke hangē hono natula ko e fōtunga ko ē naʻa ku ʻasi atu ʻi he fakatātā ʻoku ou ʻoatu. Ko e taimi ko ia ʻoku ke lī ai ko ē ʻa e silini, ke laku ai ko ē ki loto. Ko e taimi ko ē ʻoku tō ai e silini ki loto ki he foʻi puha, ʻoku toe fakaleʻolahi hake ʻa e patō ko ia ʻa e silini ki he tukuʻanga koloa, ʻi he kiʻi meʻa ko ē ʻoku hangē ko ē ko e talamopite. Pea ko e lahi ange ko ē silini te ke lī, ko e leʻolahi ange ia ʻa e ongo hake ko ia mei he loto puha ko eni. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ia, ko e tānaki, hangē ko ē ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi heʻetau laukonga, ko e fale tukuʻanga koloa. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. ʻo ne vakai ki he lī ʻe he kakai ʻenau paʻanga ki he tukuʻanga koloa. ʻO hangē ko ia kuo ʻasi atu ʻi hoʻo fakatātā. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea ko e tokolahi naʻe koloaʻia, naʻa nau lī ki ai ʻa e meʻa lahi. Tau sio ki he tangata koloaʻia ko ena he tafaʻaki. Fele ʻa silini ʻi hono nima, toe ʻi ai mo e kiʻi kato paʻanga kuo tuku ʻi lalo ʻi he funga puha. Naʻa nau lī ʻa e kau tangata ko eni mei he koloa lahi ko ia naʻa nau maʻu. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi hono 42. Pea haʻu ʻa e fefine masiva kuo mate hono ʻunoho. ʻOmai leva ʻe he ʻEiki ʻa e talanoa ko eni ke tau sio ki ai. ʻOmai e kau tangata tuʻumālie, pea ne hanga ʻo ʻomai leva, sio atu e ʻEiki kuo lue mai e fefine ko eni. ʻIkai ke ngata ʻi heʻene masiva, ka ko e uitou eni. Kuo mole hoa, kuo mole ʻa e falalaʻanga. Kuo mole tokotaha ko ē naʻe ngāue ke maʻu ʻaki e paʻanga, ke tauhi ʻaki ia mo hono fāmili. Ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ʻa e fefine ko eni. Pea kapau leva ʻoku mole ʻa e hoa, ʻa e tokotaha ko ia naʻe ngāue ke maʻu mai ha meʻa ke moʻui ai e fāmili mo ha silini. Lau leva ke tau sio ko e fefine ko eni, ngalingali naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane faʻahinga potoʻi ngāue ke lava ke ngāue ke maʻu ha paʻanga. Ko e fefine ko eni naʻe masiva ʻaupito. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi hono 42. Pea haʻu ʻa e fefine masiva kuo mate hono ʻunoho, ʻo ne lī ki ai ʻa e kihiʻi paʻanga ʻe ua, ʻa ia ʻoku tatau mo e kōtani ʻe taha. Ko e kiʻi paʻanga ko ē naʻe lī ʻe he fefine, ko e kiʻi sēniti valevale taha ia. Ko e kiʻi sēniti siʻisiʻi taha ia ʻi he silini ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe he kakai Siu ʻi he taimi ko eni ʻo ʻetau talanoa. Pehē tokua he talanoa ʻa e kau tangata ʻiloʻilo folofola, ko e kiʻi paʻanga ʻe ua ko eni, kiʻi paʻanga ʻe ua fai ki ai e talanoa, ngalingali ko e miniti ʻe 20 pe 30 ʻo kapau te ke ngāue ki ha taha kehe, ko e totongi ia te ne ʻoatu ko ē maʻau ki he miniti ʻe 20 pe 30 ko ia. Ko hono fakamahuʻingaʻi ia ʻo e kihiʻi paʻanga ʻe ua ko ia, ki he anga ko ia ngāue ʻa e tangata he houa ʻe 12 ʻi he taimi ko eni ʻoku fai ai ʻetau talanoa. Pea hoko atu ʻa e lau ko ia e veesi hono 43. Pea ne ui ʻene kau ākonga, mo ne pehē kiate kinautolu, Ko e moʻoni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko e fefine paea ni, kuo ne lī ki ai ʻa e meʻa lahi hake ʻiate kinautolu fulipē kuo nau lī ki he tukuʻanga koloa. Hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo akoʻi ʻene kau ʻaposetolo ʻi he momeniti ko ia naʻa nau sio atu ki he meʻa ko ia naʻe hoko, ʻo ne pehē, ʻOku lahi ange ʻa e lī ʻa e fefine ko eni, ʻa e paea ko eni, ʻa e uitou ko eni, ʻa e fefine masiva ko eni. Lahi ange meʻa kuo ne lī ko ia ki he tukuʻanga koloa ʻo e temipale, ʻi he kau tuʻumālie ko ia naʻa nau lī ʻa e silini lahi ange. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakamatala ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo talaange ʻa e ʻuhinga ko ia ʻo ʻene pehē naʻe lahi ange lī ʻa e fefine ko eni. Veesi 44 ʻoku pehē ai, He naʻa nau lī kotoa pē ki ai mei heʻenau koloa lahi. Ka ko ia, ʻi heʻene masiva, kuo ne lī ki ai ʻa ia kotoa pē naʻa ne maʻu, ʻio, ʻa ʻene moʻui kotoa. Lī e kau tama ia ko ē, ʻa e kau tuʻumālie. Lahi ʻenau lī ʻanautolu ia. Ka ʻoku toe lahi ange meʻa ia ʻoku toe ʻi ʻapi. ʻA e meʻa ʻoku toe ko ē he pangikē. ʻA e meʻa ʻoku toe ko ē he uāleti. Kei toe lahi ange silini ia ko ia. Ko e fefine ia ko eni, ko ʻene ʻosiʻosingamālie ʻana eni. Naʻa ne lī ko ia ki he tukuʻanga koloa. ʻIkai toe ha meʻa ʻi ʻapi. ʻIkai toe ha meʻa he pangikē. ʻIkai toe ha meʻa he uāleti. ʻIkai toe ha credit card ia. ʻIkai toe ha faʻahinga meʻa ia. Ko ʻene ʻosiʻosinga ʻaupito eni. ʻA e lī ko ia naʻa ne fai. Ko e tefito foki ʻo e talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni, ko ʻetau teuteuʻi kitautolu ki he toe hāʻele ʻangaua mai ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku hanga he talanoa ko eni ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e taimi ia ʻe niʻihi, kapau ʻoku ke ʻā hake pongipongi Sāpate, pea ke teuaki ke ke ʻalu ki he lotu, pea ke ongoʻi ʻe koe ia ʻoku ke kiʻi helaʻia, hangē ʻoku ke kiʻi fakapikopiko. Ke ongoʻi ʻe koe ia ʻoku ʻikai ke peseti ʻe 100 ʻa e meʻa ko ia te ke toʻotoʻo atu ko ia ki falelotu. Ke ongoʻi ʻe koe ʻoku ʻikai ke peseti ʻe 100 ʻa e anga ko ia ʻa e meʻa naʻa ke teuteuʻi he fatongia ko ia kuo ʻoatu ko ē kiate koe. Ka kapau te ke haʻu pē koe ia mo e kiʻi peseti ʻe 30 ko ena kuo ke maʻu, pea ke haʻu mo ia, pea ke fakaʻaongaʻi ia ʻaki ho ivi, pea mo ho poto, mo ho loto kotoa, ʻe lava pē ia ke tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe ʻi he uooti ko ia ʻoku ke kau ai, pe ki he fāmili ko ia ʻoku ke hoko ko e tamai ko ē ki ai. Ko e foaki ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia. ʻOku ʻikai ke tau toki fai ʻetau fatongia, koeʻuhi ko ʻene faingamālie fakataimi ko ia kia koe pea mo au. Pea ʻoku ʻikai ke tau talitali pē tautolu ia ke tau hanga ʻo ʻiloʻi kakato hotau ngaahi fatongia pea tau toki fua ia. ʻOku fiemaʻu he ʻEiki ia ke ʻomai hotau loto kotoa ki ai. ʻOmai pea mo ho ʻatamai ki ai. ʻOmai pea mo hotau ivi ki ai. Pea toki tala mai leva he ʻEiki ia, ko hoʻo ʻomai e ngaahi meʻa ko ia, pea te u hanga leva ʻe au ia ʻo fakakakato atu ʻa e toenga. Ko e talanoa ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ʻi he tohi ʻa Maʻake, ke tau sio ki ai ʻi he pongipongi ni. ʻOku ʻi ai e fakamatala ʻi he tohi ʻInisititiute ʻo fekauʻaki pea mo e sēniti ko ia naʻe lī ʻe he fefine ko eni. Pea heʻikai ke u toe lave au ki ai. Ka te u toʻo mai ha fakamatala pea mei he tohi ʻInisititiute ʻo fekauʻaki mo e foaki ko ē naʻe fai ʻe he fefine uitou ko eni. ʻOku pehē ai, ko e meʻa ko ia naʻe foaki ʻe he fefine ko eni, naʻa ne foaki ʻa ia kotoa pē naʻa ne maʻu. ʻOku ne hanga ai ʻo fakaʻatalahi mai kia koe pea mo au ʻa e faʻahinga tukupā, mo e faʻahinga foaki kakato, mo e mateakiʻi ʻOtua ko ia naʻe fai ʻe he fefine ko eni, ʻo fakatatau ki he fakangalingali ko ia naʻe fai ʻe he kau sikalaipe, pe ko e kau tangata koloaʻia ko eni. He naʻe ʻuhinga ʻenau foaki ke laku ko ē paʻanga ke ongo hake ʻa hono leʻo mei he puʻa, ke sio mai ʻa e niʻihi kehe, tokua ʻoku nau sai ange, ʻoku nau lelei ange, ʻoku nau tuʻumālie ange. Ko e ʻuhinga ia ʻenau foaki, ko e sio ki he langilangi ko ia ʻo e tangata. Naʻe ʻikai ke pehē ʻa e foaki ia ko ia ʻa e fefine. Naʻe ʻi ai e lea naʻe fai he tangata poto ko ia ko Sēmisi Talamesi. Tangata ko eni naʻe moʻui ia he taʻu 1862 ki he taʻu 1933. Naʻa ne hoko ia ko e taha e mēmipa e kōlomu ʻo e Toko Hongofulu Mā Ua. Naʻa ne pehē ai, naʻe foaki lahi ʻa e kau tuʻumālie ia, ka naʻe toe lahi ange meʻa naʻa nau tuku ko ia ʻi honau ngaahi ʻapi, pe ko honau kato. Ka naʻe foaki ʻe he uitou ia ko eni ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ne maʻu. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Naʻe ʻikai ko e siʻisiʻi ʻo e feilaulau pe ko e foaki naʻa ne fai naʻe makatuʻunga ai ʻa hono tali ko ia ʻe he ʻEiki. Ka ko e ʻuhinga, ko e laumālie ʻo e feilaulau, pea mo e tukulolo, mo e tukupā kakato ʻi hono loto, naʻa ne foaki ʻaki ʻa e ongo kihiʻi paʻanga ʻe ua ko eni. ʻE fakaʻosi leva e lea e tangata ko eni naʻa ne pehē, ʻo tatau ai pē pe ko ha meʻaʻofa ʻa ha tangata, pe ko ha fāmili, pe ko ha kakai, pe ko ha puleʻanga. Ko e meʻaʻofa mahuʻinga taha, ʻa e meʻaʻofa ko ia ʻoku tau foaki loto fiemālie, pea mo e loto maʻa ke tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Ko e foaki ia ʻoku hōifua ki ai ʻa e ʻOtua. Ko e fakalahi ia ʻoku ʻomai pea mei he tohi Institute ko ia ʻi he tohi Fuakava Foʻou. Ko kimoutolu ko ia ʻoku ʻikai te mou ʻiloʻi pe ʻoku ʻi fē ia ʻa e tohi Institute ko ia ʻoku ou faʻa lave ki ai ʻi heʻetau polokalama. Kapau te ke toʻo hake hoʻo telefoni, pea ke ʻalu ʻi hoʻo telefoni ki he kiʻi ʻepi ko ia ʻoku ʻomai ʻe hotau siasi, ʻoku ui ko ē ko e Laipeli. Ko hoʻo ʻalu ko ē ki he ʻepi ko ia, pea ke, ko hoʻo ʻalu foki ki he ʻepi ko eni, ko hoʻo sio ko ē ʻi lalo hoʻo telefoni, ʻoku ʻi ai e fakatātā e kiʻi fale ai. Ko e home ia, pe ko ʻapi ia. Ko e kiʻi fakatātā ko hono hoko, ʻoku hangē ko ha takainga tohi, kapau tonu ʻeku fakaʻuhingaʻi. Pe ko e fakatātā hono ʻoku hangē ha kiʻi sioʻata, sio, tokua ke te kumi ʻaki ha meʻa. Ko hoʻo lomiʻi ko ē ʻa e kiʻi meʻa ʻoku hangē ha takainga tohi, ko e Laipeli ia. Ko e taimi ko ē te ke lomiʻi ai ʻa e Laipeli, te ke sio leva ki he meʻa ʻoku ui ko e Books and Lessons. Ko e lea fakapilitānia ia. ʻA eni ke ʻoange he lea fakatonga. ʻOku tohi ai ko e ngaahi tohi mo e ngaahi lēsoni. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou ngāueʻaki ai e lea fakapilitānia, he ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke maʻu ʻa e tohi Institute ia ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa ʻi he lea fakatonga. Ko ia te u ngāueʻaki ai e lea fakapilitānia. Ko hoʻo ʻalu ko ē ki he Books and Lessons, ko hoʻo lomiʻi ko ia, ʻoku ʻasi mai e ngaahi meʻa ko eni, ko e seminary, ko e institute, ko e church history, ko e temple preparation, ko e self-reliance, ko e teachings of presidents, Jesus the Christ, ʻa ia naʻa ku talanoa ko ia ki he lau ʻa e tama ko eni ko Sēmisi Talamesi. Pea hoko atu mo e ngaahi tohi kehe. Ko e Institute, ko hoʻo lomiʻi pē ko ia ʻa e Institute, ʻoku ʻoatu leva ai ʻa e ngaahi tohi kehekehe ʻe he siasi. Ko e taha e ngaahi tohi ʻoku ʻomai ʻi he Institute, ko e Fuakava Motuʻa, ʻa ia naʻa tau toki situʻa mei ai, pea mo e Fuakava Foʻou. Pea ʻoku ua leva e ongo tohi. Ko e tohi ʻe taha ki he faiako, tohi ʻe taha ki he tamasiʻi ako. Pea ko hoʻo lomiʻi pē ko ia ʻa e tohi ko ē ko e New Testament Student Manual, ʻa ia ko e tohi ia ʻa e tamasiʻi ako, ʻoku ʻasi atu leva meia Mātiu ʻo lele kia Fakahā. Sai, ko ʻeku lomiʻi ko eni ʻoku pehē ai, ko e vahe ʻuluaki, ko e fakafeʻiloaki ki he tohi Fuakava Foʻou. Vahe hono ua, Mātiu vahe ʻuluaki ki he vahe 4. Vahe hono tolu, Mātiu vahe 5 ki he vahe hono 7. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa ai ki he Mātiu vahe 24. Ko e vahe 8 ia ʻo e tohi ʻInisititiute ʻoku pehē, Mātiu vahe 24 ki he vahe 25, mo e Siosefa Sāmita, Mātiu. Pea ko hoʻo lomiʻi pē ko ia, ʻoku ke sio leva, ʻoku ʻoatu leva kiate koe ʻenau hanga fakafeʻiloaki koe pea mo e taimilaini, mo e taimi naʻe hoko ai ʻa e ngaahi meʻa ko ē he tohi Mātiu vahe 24, pea mo e vahe ko ia hono 25. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e ngaahi vete ʻoku ʻomai ʻe he tohi ʻInisititiute ʻo fekauʻaki mo ha ngaahi veesi ʻi he tohi ko ia ʻoku tau ako fakauike. ʻA ia ko e maʻuʻanga tokoni lelei ʻaupito eni ʻoku ʻikai toe mole ai ha silini. ʻOku ʻi hoʻo ʻepi ko ia ko e laipeli. Meʻapango ke ʻikai ko ʻene ke ʻi ai ha lea fakatonga ai. Ka ʻoku ou tui ko kimoutolu ko ia ʻoku mou kiʻi ʻikai ke fiemaʻu ia ke ke fuʻu poto ʻaupito koe he lea fakapilitānia, ke ke hanga ʻiloʻi pea mahinoʻi ʻa e fakamatala ko e tohi ʻInisititiute. ʻIka, te ke lava pē koe he lea fakapilitānia ʻoku ke ʻi ai he taimi ni, ke ke hanga ʻiloʻi e fakamatala ko ia ʻoku ʻoatu ʻe he tohi ʻInisititiute. ʻA ia ko e kiʻi fakamatala ʻoku ou fai, ke toe mahino ange kiate kimoutolu ʻa e ʻuhinga ko ia ʻoku ou faʻa toʻo mai ai ʻa e fakamatala mei he tohi ʻInisititiute, he ko e tohi ia te ke lava koe ʻo sio ki ai, ke tokoni ki hoʻo ako. Ko e talanoa ia ʻoku ʻomai, pea mei he talanoa ko ia ki he fefine uitou ko eni, ke toe fakamahinoʻi kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga e lahi e meʻa ʻoku ke foaki. Ko e ʻuhinga ʻoku ke foaki ai. Kapau ko e lahi e meʻa ʻoku ke fai, ko e ʻuhinga ko hoʻo sio ki he fakalāngilangi ʻa e fai ko ē ʻe he tangata, mo e lea fakahekeheke ʻoku fai mai ʻe he tangata kia koe. Ko e ʻuhinga tokua ko e meʻa ʻoku ke fai. Ko e meʻa ʻoku akoʻi kitautolu ki ai he talanoa ko eni, ʻoku ʻikai ke hōifua ki ai ʻa e ʻOtua ia. Ko e meʻa ʻoku hōifua ki ai e ʻEiki ia, ko e foaki mai ho loto. Naʻa tau talanoa he uike kuo ʻosi, ʻo fekauʻaki mo e fehuʻi naʻe fai kiate ia. Ko fē ʻi he lao ko ia ʻa Mōsese ʻe 613, ko fē ia ʻia nautolu ʻoku mahuʻinga taha? Pea naʻe tali ʻe he ʻEiki, ʻuluaki, ke ke ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, ho ʻatamai mo ho laumālie kotoa mo ho ivi kotoa. Ko e meʻa ʻoku akoʻi pea toe fakamanatuʻi mai kitautolu ki ai ʻe he talanoa ko ia ʻo e ʻaho ni. Te tau hoko atu leva ki he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 24. Heʻikai ke tau ngāueʻaki ʻa e vahe 24 ko ia ʻi he tohi Tuʻi Sēmisi, ka te tau ngāueʻaki ʻa e vahe 24, ʻa e liliu ko ia naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita ʻoku maʻu ʻi he mataʻitofe mahuʻinga. Pehē ʻe he kau tangata sikola, ko e tohi ko ia Mātiu vahe 24 ʻi he tohi Tuʻi Sēmisi, ʻoku ʻi ai nai ha foʻi lea ai ʻe 1050. Kapau te ke lau fakalautelau e foʻi lea ko ia ko e tohi Mātiu vahe 24, ʻoku ʻi ai nai e foʻi lea 1050. ʻI he taimi ko ia naʻe hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo fai ko ē ʻa hono liliu, pe ko hono fakatonutonu, pea ne ʻomai ia ʻo fokotuʻu ʻi he tohi mataʻitofe mahuʻinga, ʻoku ui ai ko e tohi liliu naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita. Feʻunga ʻa e foʻi lea ia ʻi he liliu naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita mo e foʻi lea ʻe 1500. Pea tau sio leva ki he lahi ko ia ʻo e lea naʻe tānaki ʻe Siosefa Sāmita ki he fakamatala ko ia ʻi he tohi Mātiu. Pea naʻe ʻi ai leva hono ʻuhinga naʻa ne hanga ai ʻo fai e fakatonutonu ko eni. Kapau te ke lau e tohi Mātiu vahe 24, ʻi he Tuʻi Sēmisi, ko e tali ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ki ha foʻi fehuʻi ʻe ua naʻe ʻoange kiate ia ʻe he kau ʻaposetolo. Pea ko e foʻi fehuʻi naʻe peheni. ʻUluaki, naʻe kikiteʻi ʻe he ʻEiki ʻe fakaʻauha ʻa e temipale ko ia ʻo Selusalema. ʻA e temipale ko ia naʻe langa ko ia ʻe Hēlota ko e Lahi. ʻA eni ko ē naʻa ne tuʻutuʻuni ke tāmateʻi ko ia ʻa e fānau ʻi he talanoa ko ia ki he ʻaloʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko Hēlota ko e Lahi ia. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻe ui ko Hēlota ko e Lahi, naʻe ʻi ai haʻane meʻa naʻa ne fai, naʻe ngāueʻaki, ʻikai, ko e ʻuhinga ko e tangata eni ia naʻa ne hanga ʻo langa. Naʻa ne langa hake ʻa Selusalema. Pea fehuʻi ko ē hono ua, ʻuluaki, ko e kikite ʻe he ʻEiki ʻe fakaʻauha e temipale. Ko hono ua, naʻe kikiteʻi ʻe he ʻEiki ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe toe hāʻele ʻangaua mai, ʻe toe foki mai. Ko e taimi ko ē te ke lau ai e tohi Mātiu vahe 24 ʻi he Tuʻi Sēmisi, ʻoku ʻikai ke loko mahino lelei ʻa e kehekehe ia ko ē ʻo e foʻi tali naʻa ne fai ki he foʻi fehuʻi ʻe ua ko eni. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau ngāueʻaki ai ʻa e liliu naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita ʻi he tohi Mataʻitofe Mahuʻinga. ʻOku mahinongofua ʻaupito, ʻaupito ange ia ʻi he tohi ko ia, ʻi heʻetau sio ko ia ʻi he tohi ʻa Tuʻi Sēmisi. Ko ia kapau ʻoku ʻi ai haʻo Tohi Tapu te ke lava pē ʻo mākaʻi mei he veesi ʻuluaki ki he veesi hono 20, kapau tonu ʻeku manatu, ko e tali ia naʻa ne fai ki he fehuʻi hono ʻuluaki. Pea mei he 21 ki he 55, pe ko e ʻosi ko ia ʻo e tohi ko ia naʻe fai, liliu naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita, ko e tali ia naʻa ne fai ki he fehuʻi ko ia hono ua. Pea ko hono ʻuhinga ia ko ē ʻoku ou pehē ʻe lelei ange ke tau ngāueʻaki ʻa e tohi ko ia ʻa Siosefa Sāmita. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē: He ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ngata mei heni ʻe ʻikai te mou toe mamata kiate au, ʻo ʻiloʻi ko au ia naʻe tohi ʻe he kau palōfita ʻo kau ki ai. Kae ʻoua ke mou pehē, ʻoku monūʻia ia ʻoku haʻu ʻi he huafa ʻo Sihova, ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, ʻi he ngaahi ʻao ʻo e langi, pea mo e kau ʻāngelo māʻoniʻoni kotoa pē, fakataha mo ia. Pea toki mahino ki heʻene kau ākonga, te ne toe hāʻele mai ki he māmani, ʻi he hili hono fakanaunauʻiaʻi mo hilifaki ʻa e kalauni kiate ia ʻi he toʻukupu toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Naʻe tomuʻa hanga foki ʻe he ʻEiki ʻo fakalika ki heʻene kau ʻaposetolo, ʻe kalusefai ia, te ne pekia, pea ne toetuʻu, pea ne foki hake ki heʻene Tamai, pea toe ʻi ai e ʻaho ʻe taha ʻe toe foki mai ke maʻu ʻa ʻene kau māʻoniʻoni. Naʻa ne hanga fakalika ia kia nautolu. He taimi naʻa nau ʻuluaki fanongo ai ki he foʻi fakakaukau ko eni, naʻe ʻikai te nau tui kinautolu ki ai, ko ʻenau sio ki he mafai mo e mālohi mo e mana naʻe fai ʻe he ʻOtua. ʻE anga fēfē ke hanga ʻe ha taha ʻo tāmateʻi ha tangata pehē? Ka naʻe talaange ʻe he ʻEiki, ko e ʻaho ko ē te mou sio ai ko ē kiate au, ko e kalanga eni te mou fai. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo toʻo mai ʻa e lea ko eni mei he tohi Saame vahe 118 veesi ʻe 26, pehē ai ʻe he faʻu hiva, ke monūʻia ia ʻoku haʻu ʻi he huafa ʻo Sihova. Ko ʻetau talanoa foki eni he teuaki ko ia e kātoanga ʻo e Laka Atu. ʻOku pehē ʻe he kau tangata sikola, ʻi he taimi ʻoku nau fakatahataha mai ai ko ē ki he temipale ke fakahoko ko ē e kātoanga e Laka Atu, ʻoku nau hanga hiva ʻa e tohi Ngaahi Saame vahe 115 ki he 118. Manatuʻi ko e tohi Ngaahi Saame ko e ngaahi taʻanga, ko e ngaahi hiva naʻe faʻu ʻe he kau tangata punake ʻi he taimi ko eni. Naʻe toʻo mai ʻe he ʻEiki ʻa Saame vahe 118, pea ʻi ai mo e ngaahi veesi kehe ʻi he Saame vahe 118, heʻikai te u lave au ki ai. Ko e ʻuhinga pē ʻoku toʻo mai ʻa e kiʻi foʻi konga ko eni, he ko e foʻi lea ia naʻa ne ngāueʻaki ko ia ʻo pehē, ʻe monūʻia ia ʻoku haʻu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, ʻo hangē ko e lea ko ia ʻo e Saame vahe 118, veesi hono 20. Hoko atu e veesi hono 2. Pea naʻe hāʻele atu ʻa Sīsū ʻo ʻalu mei he temipale, pea haʻu ʻene kau ākonga kiate ia, ke fanongo kiate ia. Tau talanoa foki he tohi ko ia ʻa Maʻake. He taimi ko ē naʻa nau ʻi he temipale pea nau sio ai ko ia ki he fefine uitou. Ko eni kuo nau mavahe mai eni mei he temipale eni. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. ʻEiki, fakahā kiate kimautolu ʻo kau ki he ngaahi fale ʻo e temipale, ʻo hangē ko hoʻo folofola, ʻe holoki hifo ia, ʻo tuku ia ke lala kiate kimautolu. Ko e foʻi fehuʻi ʻuluaki eni, kuo nau fokotuʻu ange ko ia ki he ʻEiki. Toe hanga ange ʻo fakamatalaʻi mai kia mautolu, ke toe mahino lelei ange ʻa e ʻuhinga ko ia hoʻo pehē ʻe holoki ʻa e temipale ko eni. Ko e fehuʻi ʻuluaki ena naʻa nau fai ko eni ki he ʻEiki. Pehē he tangata ko ia ko Josephus. Ko Josephus foki ia ko e tangata ko eni, ko e tangata hisitōlia, ko e tangata Siu, kuo naʻe ʻiloa e tangata ko eni, naʻe seniale ia ʻi he kau tau ko ia ʻa e kau Siu. Te tau talanoa ki ai ʻamui ange. He taimi ko ia naʻa nau loto ai ke nau angatuʻu, loto ke nau toʻo honau pōpula, pea fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei Loma. Naʻe kau e tangata ko eni ʻa Josephus ʻi he kau tangata seniale ko ia, ʻi he kau tau ko ia ʻa e kau Siu. Pea naʻe ʻiloʻi e tangata ko eni ʻo pehē, ko e tangata eni naʻa nau tukua tala ko e palōfita, ko e tangata kikite, ko e tangata poto, ko e tangata ʻilo ki he meʻa fakahisitōlia. Ko e ngaahi lelei ia naʻa nau hanga ʻo ʻoange maʻa e tangata ko eni. Pe ko e ngaahi talēniti ia, pe ko e ngaahi potoʻi ia naʻe maʻu ʻe he tangata ko eni. Ka naʻe ʻilo foki ʻe Josephus ia, ʻe ʻi ai e taimi ia ʻe hanga ʻe Loma ʻo ikunaʻi kinautolu. Pea te tau toki lave leva ki ai ʻanai. Ki he taimi ko ia naʻe hanga ai he tangata Loma ko ia, pe ko e ʻeikitau ko ē ma ko Loma ko ia, ʻo ne hanga ʻe ia ʻo totongi ʻa Josephus, ke hoko ia ko ʻene tangata faʻu hisitōlia. Pea ʻoku pehē ʻe he kau tangata ʻiloʻilo pe kau tangata sikola, ko e konga lahi ʻo e hisitōlia ʻo e kau Siu, ʻo e moʻui fakapolitikale, ʻo e nofo fakasōsaieti, ko e tuʻunga fakaʻekonōmika, ko e nofo fakafāmili, ko e konga lahi ʻo e ngaahi fakamatala ko ia, ʻoku ʻikai ke maʻu ia he folofola. Ka ʻoku maʻu ia mei he tohi hisitōlia ko ia naʻe fekauʻi ke faʻu ʻe he tangata ko eni ko Josephus, ʻo lele meia Sēnesi, ʻo aʻu mai ko ia ki he taimi ko eni ʻoku fai ai ʻetau talanoa. Pea naʻe pehē leva ʻe he tangata ko eni ko Josephus, ko e temipale ko eni ʻo Hēlota, ʻa eni naʻe fai ki ai ʻetau talanoa. Naʻe feʻunga ʻa e lōloa hono ngaohi e temipale ko eni mo e taʻu ʻe 46. Fēfē ʻetau fakakaukau ki he taimi naʻe langa e temipale ko ia ʻoku tuʻu ʻi Salt Lake City, Utah. Ko e taimi taʻu lahi naʻe langa e temipale ko ia. Tatau tofu pē ia mo e temipale ko eni. Pea pehē leva he tangata ko eni ko Josephus, ʻikai ke ngata he taʻu 46 hono langa e temipale. Ko e kau ngāue ko ē naʻa nau fai e langa ko eni ko e toko 10,000. Ko e saliote ngāue ʻe 1000 naʻe ngāueʻaki. Kau taulaʻeiki ʻe toko 1000 naʻa nau tokangaʻi mo fakalele fakaʻaho ʻa hono langa ko ia e temipale ko eni. Mo e ngaahi meʻa kehe naʻe ngāueʻaki ki hono langa ko ia e temipale. Ngaahi nāunau. He naʻe hanga foki ʻe Hēlota ia ʻo toe fakalahi ʻa e temipale ko ia naʻe ʻiloa ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e temipale ko ia ʻo Selupāpeli. ʻI he taimi ko ē naʻe fakatuange mai nautolu ia ʻe he tuʻi ko ia ko Sailosi, tuʻi Pēsia ko ia ko Sailosi, ke nau foki mai ʻo langa e temipale ko ia naʻe fakaʻauha ko ia ʻe Nepukanesa. Nau toe foki mai ʻo langa e temipale ko ia pea ui ia ko e temipale Selupāpeli. Ko ia eni naʻe toe hanga ko ia ʻe Hēlota ʻo fakalahi ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻi he taimi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻikai ke mahino ki he ʻatamai ko ia ʻo e kau ʻaposetolo, ʻe anga fēfē ʻa hono holoki ʻo e fuʻu fale ko eni, naʻe taʻu ʻe 40 ʻa hono langa pea toki ʻosi. ʻE anga fēfē hono holoki e ngaahi fuʻu maka ko eni naʻe ngāueʻaki ko ia ki he langa ʻo e temipale ko eni. Ko e meʻa naʻe ʻikai ke mahino ko ē kiate kinautolu. Mahalo kimuʻa ke hoko atu naʻe ngalo pē ke u tala atu ʻa e kiʻi foʻi meʻa ko eni. Ko e Mātiu vahe 24, vahe 25 foki, ʻoku ʻiloa ia tokua ʻi he malaʻe ko ia kau Kalisitiane, ʻo pehē ko e ngaahi fakamatala ʻoku ʻiloa ko e fakamatala ʻOliveti, pe ko e Olivet Discourses. ʻOku ʻuhinga ia, naʻe fakahoko ʻa e fakamatala mo e fakahinohino mo e naʻinaʻi ko eni, naʻe fakahoko ia ʻi he taimi naʻe ʻi he moʻunga ʻŌlive ai ʻa e ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo. Pea nau sio mai ki Selusalema pea mo e temipale. Ko e ʻuhinga pē ia e foʻi lea ko ia, ko e ʻOliveti. Ko ʻenau sio mai ko ia ki he temipale, pea fai ai ʻe he ʻEiki ʻa e tali fehuʻi ko eni naʻa tau talanoa ko ia ki ai. Hoko atu e veesi ko ia hono 3. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻIkai ʻoku mou mamata ki he ngaahi meʻa ni kotoa pē, pea ʻoku ʻikai mahino ia kiate kimoutolu? Ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻe ʻikai ke toe ʻi heni, ʻi he temipale ko eni, ha maka kuo fokotuʻu ki ha maka, ʻa ia ʻe taʻelaku hifo. Ko e foʻi kikite mo e foʻi meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻEiki ia, ʻe fakaʻauha ʻaupito, holoki ʻaupito, ʻaupito e fale ko eni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tuʻunga fale ia. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻEiki. ʻIkai toe ʻi ai ha maka ia toe tuʻu ha maka. Holoki ia holafa kātoa ki lalo. Foʻi lauʻi kelekele pē ia ʻoku toe mai. Ko e ʻuhinga ia e fakamatala ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki. Kapau te ke sio he ngaahi fakatātā ko ia ki Selusalema ki he feituʻu ko ia ʻoku tuʻu ai e kelekele ko ē ʻoku tuʻu ai e temipale, pe ko e Temple Mount. Mahalo ko e fakatātā mahinongofua pē te tau sio ki ai kapau ke nofo ʻi Sōleki ni. Taimi ʻoku ke ʻalu ai ki he temipale ko ia ʻoku tuʻu ʻi Sōleki ni. ʻOku tuʻu e temipale ia, pea toe tuʻu ia he feituʻu ʻoku ui ko Temple Square. ʻOku ʻi ai mo e fale kehe ia ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi loto ʻataʻatā kehe ʻoku ʻi ai, pea ʻoku ʻāʻi leva ia. ʻOku meimei natula pehē ʻa e temipale ko eni ʻoku fai ʻetau talanoa ko ē ki Selusalema. Ko e foʻi lauʻi kelekele, ʻoku langa ai e temipale, pea mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻi he temipale ko eni. ʻIkai ke pehē naʻe fakaʻauha e foʻi meʻa kātoa. Ko e foʻi meʻa ko ē tuʻu naʻe tuʻu ai e temipale, ko ia naʻe holafa ia ko ē ki lalo ko ia. Pea kapau te ke ʻalu ko e ngaahi maka ko eni pehē he kau tangata ʻiloʻilo, ko e ngaahi maka ena naʻe laku hifo mei ʻolunga ʻi he taimi ko ia ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku kei tokoto pē ngaahi maka ko eni ʻi he ʻaho ni. Kapau te ke ʻalu ʻo ke hanga ʻo kūkoloʻi hake ʻa e ngaahi maka ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa, te ke sio ai ki he kakai ʻoku nau kaka he ngaahi maka ko eni ʻo fai ʻenau faitā. Pea ʻoku kei tuʻu pē ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻo hangē ko e kikite ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki. Veesi hono 4 ʻoku pehē: Pea naʻe hāʻele atu ʻa Sīsū meiate kinautolu, ʻo ne hāʻele ʻo ʻafio ʻi he moʻunga ʻo e ʻŌlive. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, naʻe ui leva ia ko e ʻŌliveti. Ko e ngaahi fakahinohino, pe ko e ngaahi lea ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻiloa ko e ʻŌliveti, ʻa ia naʻe fakahoko ia ʻi he moʻunga ʻŌlive. Pea ne ʻafio ʻi he moʻunga ʻo e ʻŌlive, naʻe haʻu fakafufū ʻa e kau ākonga kiate ia ʻo nau pehē, Fakahā kiate kimautolu pe ʻoku ʻe hoko ʻafē ʻa e ngaahi meʻa ni ʻa ia kuo ke folofola ʻaki, ʻo kau ki hono fakaʻauha ʻo e fale temipale mo e kau Siu. Ko e fehuʻi ʻuluaki eni naʻa nau ʻange ko ē ki ai. Hanga ange ʻo tala mai kia mautolu, ko fē foʻi taimi. Nau sio nautolu ki he foʻi taimi. Ko fē foʻi taimi ko ia ʻe fakahoko ai ʻa e fakaʻauha ko ia ʻe fai ki he temipale mo e kau Siu, ʻa ia ko ē naʻa na ke talanoa ki ai. Ko e fehuʻi ʻuluaki ia naʻa nau ʻoange ko ē ki ai. Fehuʻi hono ua pehē, Pea ko e hā ʻa e fakaʻilonga ʻa hoʻo hāʻele mai ʻanga ua, pea mo e ngataʻanga ʻo e māmani, pe ko e fakaʻauha ʻo e kau faiangahala, ʻa ia ko e ngataʻanga ʻo e māmani. Fehuʻi hono ua. Hanga ange ʻo tala mai kia mautolu, ko e hā e ngaahi fakaʻilonga te mau lava ai ʻo ʻiloʻi ʻoku ofi ʻa e taimi ke ke toe foki mai ai. ʻA e taimi ko ia ʻe ngata ai ʻa e foʻi māmani ko eni. ʻA e taimi ko ia ʻe fakahoko ai e fakamaau tuku, e fakamaau mulituku ko ia ʻa e ʻEiki. Hanga muʻa ʻo tala mai kia mautolu ha ngaahi meʻa te ʻe tokoniʻi kimautolu ʻi heʻemau teuteu ko ia ki hoʻo toe hāʻele ʻanga ua mai. Ko e fehuʻi ia ko ē hono ua. ʻA ia ko e fehuʻi ʻuluaki eni ʻoku ou ʻoatu, ʻasi atu ʻi hoʻo saati, fehuʻi ʻana hono ua, pea ko ena naʻe tonu pē ʻeku manatu, ko e tali naʻa ne ʻoange ki Selusalema pea mo e temipale mo e kau Siu, maʻu he veesi ʻuluaki ki he 20, ko ʻene toe hāʻele ʻanga ua mai veesi 21 ki he veesi hono 55. Pea, kimuʻa ke tau hoko atu, te u hanga ʻo ʻoatu ha kiʻi taimi laini ʻo fakatatau pea mo e fakahinohino ko eni naʻe fai ko ia ʻe he ʻEiki. Toʻo eni mei he hisitōlia eni. ʻI he taʻu 66 AD, kuo ʻosi eni ia e toetuʻu ko ē ʻa e ʻEiki, pekia ia pea toetuʻu ia. Ko e pule ko ia ʻi, pe ko e ʻemipola Loma ko ia ʻi he taimi ko eni ko e tangata ko Nero. Pea naʻe fanongo ʻa Nero ia, ʻoku ʻi ai e kiʻi ngāngāʻeho ʻa e kāinga ʻi Selusalema. ʻOku ʻikai ke nau toe loto nautolu ke nau totongi tukuhau. ʻOku ʻikai ke nau toe loto nautolu ia ke nau fai ha meʻa ki he puleʻanga Loma. Kamata ke nau fokotuʻutuʻu ha fanga kiʻi kulupu fakakautau. Ke lava ke tokua ke nau tauʻi ʻaki ʻa e kau sōtia Loma ko ia ʻoku ō mai ko ē ʻo tokangaʻi nautolu ʻi Selusalema. Ke tokua ke toʻo honau pōpula. Ke nau hoko ko e puleʻanga tauʻatāina pea mei he puleʻanga Loma. ʻI he taimi ko ē naʻe fanongo ai ko ē ʻa Nero ko ē ki ai, hanga leva ʻe Nero ʻo fekau mai ʻa e tangata ko Vespasian. Ko e taha ia e kau seniale ko ia ʻa Nero. ʻO mai leva Vespasian ʻo talaange ki ai, ʻalu ki Selusalema. Pea ke sio ko e hā e meʻa ʻoku hoko, pea fakaleleiʻi, fakatonutonu, ʻai ke ʻoua ʻe toe hoko. Ko e ʻuhinga ia e kiʻi timeline ko ē ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e meʻa leva naʻe hoko ʻi he taʻu 68 ko ia kimuʻa, ʻi he hili ko ia e ʻaloʻi ʻa Kalaisi, hili ko ia ʻene toetuʻu, fakamolemole, hili ʻene toetuʻu. Fanongo ʻa Vespasian ia, mate ʻa Nero ia. ʻI Loma ia. Foki leva Vespasian ia ki Loma. Ka ne hanga leva ʻo fakamafaiʻi e tangata ko Taitusi. Seniale ko eni ko Taitusi. Ke ne hanga ʻo fakahoko ʻa e ngāue ko ē naʻe fekauʻi ʻe Nero ko ē kia Vespasian ke tuku hifo ʻa e kiʻi feinga liukava ko eni ʻa e kau Siu. Kae foki mai leva Vespasian ia ki Loma, Pea fakanofo leva ia ʻo hoko ko e ʻemipola hoko ia ʻo Nilo ki he puleʻanga Loma. ʻA ia ʻoku ʻi Loma leva ʻa Vesipesiani ia, ko Taitusi eni ia ʻoku ʻi Selusalema. Pea he taʻu 70 ko ia hili ʻa e hāʻele hake ko ia ʻa e ʻEiki, naʻe hanga leva ʻe Taitusi. Pehē tokua ʻe he fakamatala hisitōlia mo e kau tangata ʻiloʻilo, naʻe ʻi ai e foʻi lisione fakakautau pe ko e legion fakakautau ʻe tolu naʻe ʻia Taitusi. Pehē tokua ʻe he fakamatala ʻa e kau tangata ʻiloʻilo, ko e foʻi lisione sōtia ʻe taha pe ko e legion ko ia ʻe taha, feʻunga hono tokolahi kau tau ki ai mo e toko 6000. Pea fakafuofua ki he tokolahi fuʻu kau tau ko eni. Ko e foʻi lisione ʻe tolu. Ko e 3, mo e 12, mo e 15. Naʻe toʻo mai mei he kau sōtia Loma ke nau haʻu ko ia ki Selusalema. Hanga ʻe Taitusi mo e foʻi kau tau ko eni ʻo fakaʻauha ʻa e temipale ko ia ʻi Selusalema. Pea tāmateʻi pea mo e kakai. Fakamoʻoniʻi ʻa e lea ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki, mahalo ko e ʻosi pē eni e taʻu ʻe 30, pe taʻu 30 tupu, ʻa ʻene hāʻele hake ko ia ki he langi. Pea fakahoko ai ʻa e kikite mo e meʻa naʻa ne lea ko ē ki ai ʻi he Moʻunga ʻŌlive. Veesi 5 ki he 7, pea toki hoko atu e veesi 6 ʻo pehē: Pea naʻe tali ʻe Sīsū, ko e tali eni naʻa ne fai ko ē ki he fehuʻi. Mahalo ki he tohi ko ia ʻa Luke pe ko e tohi ʻa Maʻake, ʻoku ʻasi ai ʻo pehē, ko e kau ʻaposetolo naʻa nau fai fehuʻi ko Pita, Sēmisi, pea mo ʻAnitelū mo Sione, kapau tonu ʻeku manatu ko ē ki ai. Naʻa nau fai fehuʻi ko eni. Ko e tali naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki. Pehē tali ʻa e ʻEiki: Vakai, telia naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu ʻe ha tangata. Talaange ʻe he ʻEiki, ko e meʻa eni ʻoku ou tala atu ko ē ʻe hoko ki he temipale pea mo kimoutolu, kapau he ʻikai te mou fakatomala, pe te mou liliu, ʻe fakaʻauha. Mou tokanga naʻa toe haʻu ha taha ia ʻo tala atu ha meʻa kehe kiate kimoutolu. Ko e ʻuhinga eni, ko e ʻuhinga eni fakatokanga. Ko e meʻa eni ʻoku ou tala atu, ʻe ʻi ai e niʻihi te nau haʻu kinautolu ʻo tala mai kia moutolu, he ʻikai ke hoko ha meʻa pehē. Ko e hā e meʻa ʻe hoko ai? Ko e ʻuhinga e fakamatala naʻe fai ʻe he ʻEiki. Hoko atu e veesi 6. Koeʻuhi ʻe haʻu ʻa e tokolahi ʻi hoku hingoa ʻo pehē, ko au ko e Kalaisi, ʻo nau kākaaʻi ʻa e tokolahi. Pea ko e niʻihi ko eni te nau haʻu, ko e meʻa te nau hanga ʻo taukaveʻi. Te nau tala mai kia koe pea mo au, ko au ko e Kalaisi. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ou tala atu ʻe au ia, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku moʻoni mo totonu. ʻOku ʻikai ko e meʻa naʻe tala atu ʻe he ʻEiki ʻi he Moʻunga ʻŌlive ʻe hoko. Fēfē leva e anga ʻetau nofo ko ia he taimi ni? Mo e social media ko ia ko eni ʻoku ne hanga ʻo lōmakiʻi fakaʻaho kitautolu. Ko e hā e ngaahi fakamatala mo e Kalaisi loi ʻoku tau fanongo ai ʻi he ngaahi social media ko eni, hangē ko e Facebook, ko e YouTube, ko e Instagram, ko e hā fua e ngaahi platform ʻoku ngāueʻaki ʻe māmani ʻi he ʻaho ni. Ko e fakatokanga eni naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki. ʻIkai ke ngata ʻene fakatokanga ki he kau tama ko ē, ka toe fakatokanga foki kia koe pea mo au. Pea hoko atu e fakamatala ko ē ʻa e ʻEiki. Pea te nau tukuange ʻa kimoutolu ke fakamamahiʻi, pea te nau tāmateʻi ʻa kimoutolu, pea ʻe fehiʻanekinaʻi ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē, koeʻuhi ko hoku hingoa. Talaange ʻe he ʻEiki ia ki he kau tama ni. Kapau ʻoku ke loto ke ke hoko ko e ākonga moʻoni ʻaʻaku, ko e tangata ke ke muimui kiate au ʻaki ho ivi mo ho loto mo ho ʻatamai mo ho laumālie kotoa, ko e ngaahi meʻa eni ia ʻe hoko ko ē kia moutolu. Fakamamahiʻi kimoutolu. ʻE aʻu ki he taimi ʻe mole ai ʻa hoʻomou moʻui. Pea ʻikai ke saiʻia ha taha ia ʻiate kimoutolu ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe te mou ʻalu holo ai. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe he ʻEiki. Talaange leva ʻe he ʻEiki ia, kapau te haʻu ha taha ia ʻo tala atu kia moutolu ha meʻa kehe mei he meʻa ko ē naʻa ku tala atu, ʻio kia moutolu, ʻoku ʻikai ko e totonu ia. Ko e moʻoni foki ʻi he fakamatala ʻa e folofola, ʻoku hanga ʻe he moʻoni ʻo fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Pehē leva ʻe he palōfita onopooni ia, ʻe Nalesoni, ko e moʻoni, ʻe moʻoni ai pē ia. ʻOku ʻikai foki ke hanga ʻe he kau palōfita onopooni ia mo e kau taki ʻo e ʻaho ni ʻo tala mai kiate kitautolu ha meʻa, ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau fie fanongo ko ē ki ai. Ko e meʻa ʻoku nau tala mai ʻe nautolu, ʻoku ʻikai ko honau loto ia ʻanautolu. ʻOku ʻikai ko ʻenau fakakaukau ia. Ko e moʻoni ia mo e tokāteline, mo e tefitoʻi moʻoni, ʻa ia ʻoku ʻoange ko ē ʻe he ʻEiki kiate kinautolu, ke nau lea mai ʻaki kia koe pea mo au, ʻo tatau ai pē ia, pe te tau saiʻia ai, pe ʻikai. ʻO tatau ai pē ia, pe te tau fehiʻa kia nautolu, ʻo hangē fakamatala fai ko eni, te nau kei lea mai ʻaki pē ʻa e moʻoni kia koe pea mo au. He kei tuʻu maʻu pē pea tuʻuloa ʻa e moʻoni ia. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi heni. Veesi 9 mo e 10 pehē ai: Pea ʻe tokolahi ʻa e kau palōfita loi ʻe tuʻu hake, ʻo nau kākaaʻi ʻa e tokolahi. ʻE ai ha kau tangata mo ha kau fefine pe ko ha niʻihi. ʻI he taimi ko ē naʻe fai ki ai e talanoa ʻa e ʻEiki, mahino ko ʻene tali eni ki he fehuʻi hono ʻuluaki. ʻE talaange ʻe he kau tangata mo e kau fefine ʻi he taimi ko eni ʻo moutolu ko eni, te nau ō mai ʻo tala atu kia moutolu ʻa e ngaahi meʻa kehe ia mei he meʻa naʻa mou fanongoa naʻe tō atu mei hoku fofonga. Ko e ʻuhinga foki ʻa e ngaahi fakamatala mo e naʻinaʻi mo e fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻEiki, he naʻa ne ʻiloʻi ʻi he taimi ia, ko e uike fakaʻosi eni ʻene moʻui ʻi māmani, ʻe mavahe ia. He ʻikai ke toe ʻalu holo ia mo fononga mo e kau tangata ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku ne fakamanatuʻi kia nautolu ʻa e ngaahi akonaki mo e ngaahi fakahinohino naʻa ne fai ke nau manatuʻi. Veesi 10 pehē ai: Pea ko e meʻa ʻi he hulufau ʻo e fai angahala, ʻe momoko ai ʻa e ʻofa ʻa e tokolahi. Ke hanga fakatokangaʻi e anga ko ia ʻa e fetuʻutaki mo e fekauʻaki ʻo e fai angahala mo e ʻofa, ʻi he anga ko ia ʻo ʻetau moʻui fakaʻaho ʻi he ʻaho ni. Te ke fakatokangaʻi ko e taimi ko ia ʻoku lahi ai ʻetau fai angahala, hangē ko au ko e tangata fai angahala. ʻI he taimi ko ē ʻoku lahi ai ʻeku fai angahala, ko e meʻa ʻoku hoko ki heʻeku ʻofa ʻaku ia, ʻoku fakaʻau ia ke siʻi. ʻAlu ia ke siʻisiʻi. Kamata pē ke u sio pē au kiate au pē. Kamata leva ke u fakatupulaki ʻa e ʻulungaanga ko ia fakatēvolo ko e siokita ʻiate au. ʻI he taimi ko ē ʻoku lahi ai ʻeku fai angahala. Pea toki pehē mai leva ʻe he kau tangata ʻiloʻilo ia, ko e antidote pe ko e faitoʻo ko ia ʻoku ke loto ke fakautuutu ʻa ke faitoʻo koe, ke u fakautuutu hoʻo ʻofa ʻau, ko hoʻo ʻunu ke ke ofi ange ki he ʻEiki. Ko hoʻo ako fakaʻaho hoʻo folofola. Ko hoʻo lotu fakaʻaho. Ko hoʻo ʻaukai. Ko e ngaahi meʻa te ne hanga ko ē ʻo ngaohi koe ke fakautuutu pea tupulaki fakaʻaho ʻa e ʻofa faka-Kalaisi ʻi hoʻo moʻui. Ko e faikehekehe ia ʻoku talanoa ki ai e ʻEiki. Naʻe hoko ia ʻi he taimi ko eni, ʻe hoko ia, pea ʻoku hoko ia ʻi hota kuonga. Tefitoʻi tui ko hotau siasi hono 13, pea ko hono ʻuhinga foki ko e motuʻa ko eni naʻe ʻikai ke tupu hake he siasi ni. Hangē ko kimoutolu ko ia naʻe tupu ʻi Palaimeli, naʻa mou ako maʻuloto ʻa e tefitoʻi tui hono ʻuluaki ki he 13. Pea taimi pē ko ē naʻa tau tō, mou tō hake ai ko ē ʻo kiʻi tō hake ʻo lahilahi, pea ngalo foki e tefitoʻi tui ia. Naʻe ako maʻuloto ʻena ka naʻe ʻikai ke mahino lelei ki he niʻihi ko ia ʻa e mahuʻinga mo e mafatukituki ʻo e ngaahi tefitoʻi tui ko eni. Te u lau atu mei he tefitoʻi tui ko ia hono 13 pehē: ʻOku mau tui ʻoku totonu. Ko e tefitoʻi tui eni ʻoku pikitai ki ai ʻa e tangata mo e fefine ʻoku mēmipa ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pehē ai: ʻOku mau tui ʻoku totonu ke mau faitotonu, ke mau angatonu, ke mau sino maʻa, ke mau angalelei, ke mau anga māʻoniʻoni, pea mau fai lelei ki he kakai kotoa pē. Ko e fai tui ia. Ko e meʻa ʻoku taukaveʻi ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ki hono kau mēmipa, ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua ko eni naʻa ku lau atu. Sai pē ke u toe hanga pē ʻo ʻoatu. Ko e mēmipa kotoa pē ʻo e siasi ko eni, ʻoku totonu ke hā ki tuʻa, pea hā mai ʻa e fua, pea hā sino ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻi hoʻo moʻui fakaʻaho. ʻO ʻikai ko hoʻo moʻui faka-Sāpate, hoʻo moʻui mei he Mōnite ki he Sāpate, ke ke hoko ko e tangata mo e fefine ʻoku faitotonu. ʻO anga fēfē ʻa e faitotonu ko ia? Ke ke faitotonu ʻo tatau pē pe ʻoku sio atu ha taha pe ʻikai. ʻE ʻo tatau ai pē pe ʻoku ke ʻalu ki ha state ʻe taha, pe ko ha fonua kehe, pe ʻikai. ʻO tatau ai pē pe ʻoku tuʻu hohoʻa he tafaʻaki, pe ʻikai. Ko e ʻuhinga e foʻi lea, ke tau faitotonu, pea tau angatonu. Ko e taimi ko ē ʻoku lahi pea hulu ai hoʻo faitotonu, ke fakaʻaho, mo ʻale hoʻo moʻui ki he tuʻunga ko e tangata mo e fefine ko ia ʻoku ke angatonu. Ko e integrity e foʻi lea faka-Pilitānia. Ke angatonu. ʻIkai toe ʻekeʻi koe ia. Kapau ʻe pehē mai ha taha, ʻeke atu, ʻoku ke ʻalu he ʻaho ni ki fē? Tau mai te u ʻalu ʻo ngāue. Ke ngāue kia hai? ʻO te u ʻalu ʻo tokoni kia Siʻinaua ki heʻene kiʻi ngāue. Ko e tali ʻoku pehē, ʻō, ʻamusia koe. He ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻosi hanga ʻe koe ʻo fokotuʻu ʻi he community, pe ko e kolo ʻoku ke nofo ai, mo e niʻihi ʻoku mo feohi mo ia, ʻi ho ʻulungaanga fakaʻaho ʻi hoʻo faitotonu, ko e tangata koe ia ʻoku ke angatonu ʻo tatau ai pē, pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Sino maʻa, tau anga lelei, tau anga māʻoniʻoni, pea tau fai lelei ki he kakai kotoa pē. Pea hoko atu e lau ʻa e tefitoʻi tui. Pea ko e moʻoni ʻoku mau lava ke pehē, ʻoku mau muimui ki he naʻinaʻi ʻa Paula ko e ʻaposetolo. ʻOku mau tui ki he ngaahi meʻa kotoa pē, ʻoku mau ʻamanaki lelei ki he ngaahi meʻa kotoa pē. Kuo mau kātakiʻi ʻa e ngaahi meʻa lahi, pea ʻoku mau ʻamanaki ke mau lava ʻo kātakiʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa, pea ne lisi mai leva e ngaahi meʻa, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku fakaʻofoʻofa, pe ongoongolelei, pe feʻunga mo hono vikivikiʻi, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mau fekumi ki ai. Tau ʻikai ke ngata he tau feinga ko ē ke tau ʻulungaanga fakaʻotua, ka tau toe fekumi ki he ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua kehe ʻoku teʻeki ai ke tau maʻu, mo e ngaahi meʻa lelei kehe ʻoku teʻeki ai ke tau aʻusia. Pea tau fekumi ki ai, pea tau maʻu pē, pea tau hanga fakaʻaongaʻi ia. Ko e tefitoʻi tui ia ko ē hono 13. ʻOku ʻomai ko ē ke ne hanga ʻo langomaki ʻa e fakakaukau ko ē ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. He ko ʻetau talanoa he ʻaho ni ko ʻetau teuteuʻi kitautolu ki he hāʻele ʻangaua mai ko ia ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e veesi ko ia hono 13 pē. Pea ke toki feholaki ʻa kinautolu ʻoku nofo ʻi Siutea ki he ngaahi moʻunga. ʻUhinga ʻEiki, ʻi he ʻaho ko ia ʻe hoko ai, ʻe hanga ai ʻe Taitusi ʻo fakaʻauha ai ʻa e fale ʻo e ʻOtua pea mo e kakai. Talaange ki, mou hola ki he moʻunga. ʻE hisitōlia mo e fakamatala ʻa e kau tangata poto mo ʻiloʻilo, naʻa nau hola ki he kiʻi kolo ko Pela hono hingoa. Maile ia ʻe 50 pea mei Selusalema. Ko e feituʻu ia naʻe fai ki ai e hūfanga. Naʻe fai ki ai e kumi hūfanga ko ia ʻa e kāinga. Ko kinautolu kotoa pē naʻe ʻikai ke hola ko ia ki Pela, naʻe kau nautolu hono tāmateʻi ʻe Taitusi pea mo e kau sōtia Loma ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi hono 14. Ko ia ia ʻoku ʻi he tuʻa fale, ke hola ia, ʻo ʻikai toe foki mai ke toʻo ha meʻa ʻe taha mei hono fale. Talanoa eni ki he kau tama ʻoku nau kei ʻi he tuʻa fale. Pe ko e hā haʻo meʻa ʻoku fai holo he tuʻa fale, kapau ʻoku ke lolotonga tuʻu holo he tuʻa fale, ʻoku ʻikai te ke ʻi loto. ʻOua te ke toe hū ki loto. ʻAlu pē mo e kiʻi vala ʻoku ke maʻu, hola koe ki he moʻunga. Pea ko ia foki ʻoku ʻi he ngoue, ke ʻoua naʻa foki mai ia ke toʻo hono ngaahi kofu. ʻUhinga fakamatala ʻEiki, ko fē pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai ʻi he ʻaho ko ia ʻe hoko ai e fakaʻauha ko eni, hola ki he moʻunga. ʻOua te ke toe ʻalu ki ʻapi ke toe toʻo mai ha fihu fatufā, pe ko ha kakafu ngatu launima, pe toe toʻo mai hoʻo peesi, pe toe toʻo mai hoʻo kato paʻanga, pe toe toʻo mai ha sū. ʻIkai, ko e foʻi fakamatala ia. Vave taha, hola. Hoko atu ʻene fakamatala pē. Pea ʻe malaʻia ʻa kinautolu ʻoku feitama, mo kinautolu ʻoku toutama ʻi he ngaahi ʻaho ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ke pehē ke malaʻia ʻoku kovi ʻenau feitama, ʻikai. Ko hono ʻuhinga he ko e fononga. Ko e foʻi maile 50 ko e fononga. ʻOku ʻuhinga pē ki ai e talanoa. ʻE faingataʻaʻia ʻa e niʻihi ko eni. ʻA eni ko ē ʻoku feitama, mo e niʻihi ʻoku ʻi ai hanau fānau iiki. Ko e fononga mo e hola fakavavevave ko ia te nau fai. Pea hoko atu e lau e veesi hono 17. Ko ia, ke mou lotu ki he ʻEiki, ke ʻoua naʻa hoko hoʻomou feholaki ʻi he faʻahitaʻu momoko pe ʻaho Sāpate. ʻOfa pē ke hoko ʻa e meʻa ko eni ʻi he taimi māfana. Ko e ʻuhinga, ko e hā pē kiʻi vala ʻoku ke tui, ko ia pē te ke ʻalu ʻaki. Ka hoko he momoko, te ke fakaʻofa, te ke mōsia, te lahi mo e kakai mole ʻenau moʻui. Pea ʻoua naʻa hoko ʻi he ʻaho Sāpate. Veesi 18 pehē, koeʻuhi ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, ʻe toki hoko ʻa e fuʻu mamahi lahi ʻi he kau Siu, pea ʻi he kakai ʻo Selusalema, ʻo hangē ko ia kuo teʻeki ai ke ʻomai ʻe he ʻOtua ki ʻIsileli. Hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo fakahoa ʻa e meʻa ko ia ʻe fai ʻe Taitusi ki he kakai ko eni, mo e ngaahi meʻa naʻe fai kiate kinautolu talu mei he Fuakava Motuʻa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Ko e fakamatala eni pē, teʻeki ai ke ʻi ai ha meʻa lahi pehē ia ʻe hoko. Teʻeki ai ke ʻi ai ha faʻahinga mamahi lahi pehē ʻe hoko kiate kimoutolu. ʻO hangē ko e meʻa ko ia ʻe fai ʻe Loma kiate kimoutolu. Hoko atu e lau ʻa e ʻEiki, talu mei he kamataʻanga ʻo honau puleʻanga ʻo aʻu mai ki he taimi ko eni, ʻikai, pea ʻe fekau ki ʻIsileli, mai ki ʻIsileli ʻi ha taimi. Veesi hono 20 ʻoku pehē ai, pea ka ʻikai ke fakanounouʻi ʻa e ngaahi ʻaho ko ia, ʻe ʻikai ke kakano, ʻikai ha kakano ʻiate kinautolu ʻe fakamoʻui. Ka koeʻuhi ko e lelei ʻa e kakai fili, ʻe fakatatau ki he fuakava, ʻe fakanounouʻi ʻa e ngaahi ʻaho ko ia. Talaange ʻe he ʻEiki, neongo e fakaʻauha ʻa e tokolahi, ka te u fakahaofi ha niʻihi kehe, ke hokohoko mai ai ʻa e fuakava naʻa ku fai kia ʻĒpalahame, ʻAisake, pea mo Sēkope, ʻa hoʻomou ngaahi tamai ko ia mei muʻa. He ʻikai ke pehē ke fakaʻauha kotoa kimoutolu. Hangē ko ʻetau sio ko ia, tau sio ki he Tohi ʻa Molomona, ko e fakamolemole kiate kimoutolu ʻoku mou mamata mai he polokalama ni, ʻoku ʻikai ko e mēmipa kimoutolu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ka tuku pē muʻa ke ʻomai e fakatātā ko eni, ke toe fakamahinoʻi ange ʻa e tefitoʻi moʻoni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻI he taimi ko ia Naʻe hanga he kau Nīfai ke fakaʻauha ko ia e kau Leimana. Naʻe palōmesi e ʻEiki te ne hanga ʻe ia ʻo fakahaofi ha niʻihi ʻo e kau Leimana. ʻA e kakai ko ia naʻe fai ko ē ki ai ʻe ʻĒpalahame, fuakava ʻEiki kia ʻĒpalahame. Ko e ʻuhinga ke toe fakakakato, pea toe pusiakiʻi, pea toe fakaakeake ʻa e fuakava ko ia naʻa ne fai mo ʻĒpalahame. Ko e meʻa tatau ia naʻa ne talanoa ki ai. Pea veesi 21 naʻa ne pehē ai, Vakai ko e ngaahi meʻa ni kuo u lea ʻaki kiate kimoutolu, ʻo kau ki he kakai Siu, pe ki he kau Siu. Pea ko e taha, ka hili ʻa e mamahi ʻo e ngaahi ʻaho ko ia, ʻa ia ʻe hoko mai ki Selusalema, kapau ʻe pehē atu ʻe ha tangata kiate kimoutolu, Vakai ʻoku ʻi heni ʻa Kalaisi pe ʻi hena, ʻoua te mou tui ki ai. Ko e tali leva eni naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki ki he foʻi fehuʻi ko ia hono ʻuluaki. Ko fē ia ʻa e taimi ʻe hoko ai ʻa e fakaʻauha ko eni ki he kau Siu, pea mo e fale ko ia naʻa nau laukauʻaki. Ko e senitā ia ʻo ʻenau tui fakaʻotua, e temipale. ʻAnge he ʻEiki e meʻa ʻe hoko. ʻIkai ke ngata e meʻa ʻe hoko ki he fale, meʻa ʻe hoko ki he kolo mo e fonua, mo e meʻa ʻe hoko ki he kakai ko ia ʻoku nofo ai. ʻIkai ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo talaange foʻi taʻu 70 hili ko ē ʻene hāʻele ʻaki ʻe hoko ai. Talaange ʻe he ʻEiki ʻe hoko. Ko e ngaahi meʻa eni ʻe hoko. Ko e meʻa ko ē mahino kia tautolu, ko e meʻa talaange ʻe he ʻEiki ia, ko eni te u tala atu ngaahi meʻa hoko, ko e meʻa ʻa moutolu ke mou teuteu. Ka hoko mai, ʻoku mou mateuteu. Tau sio foki kapau te tau ʻomai, tau sio ki heʻetau ngaahi meʻa fakauelfea. Talu ʻetau kau ki he siasi ko eni mo hono tala kia tautolu. Teuteu haʻo welfare feʻunga mo ha taʻu ʻe taha. Teuteu ha māhina ʻe tolu, ʻi ai mo e kiʻi welfare, pehē ko e houa ʻe 24. Ka hoko fakavave mai kuo ke, ko tuʻu hake pē ko e fiʻi ʻo kiʻi kato, hū he matapā ʻalu. ʻI ai e tokolahi kuo nau fakahoko ʻa e fekau ko eni, ʻikai ke nau fakahoko. ʻI ai e niʻihi kuo nau ʻosi fakapapauʻi fakamoʻoniʻi ʻa e taimi naʻe mole ai ʻenau ngāue paʻanga ʻi he kiʻi taimi lahi. Naʻe moʻui pē fāmili ia, koeʻuhi ko e kiʻi welfare ko ia naʻa nau teuteu. Fēfē taimi naʻe hoko mai ai e Kōviti 19. ʻAlu ki he falekoloa, ʻikai toe ha meʻa ʻe tokolahi toe ai. Ko e niʻihi ko ia naʻe teuteu ʻenau welfare, naʻa nau fiemālie pē nautolu. He ko hono ʻuhinga, naʻa nau talangofua ki he fekau. ʻOku pehē tofu pē ʻa e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Talaange ʻe he ʻEiki e ngaahi meʻa ko eni, koeʻuhi ke nau teuteu. He taimi ʻe hoko mai ai ʻa e kalanga, pea mo e fakatokanga, ko Taitusi eni ʻoku ne laka atu mo ʻene kau tau. Pea mavahe leva nautolu ki he moʻunga. Veesi 22 eni. Koeʻuhi ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, ʻe tuʻu hake foki ʻa e kau Kalaisi loi. ʻOsi tali ia ʻe ia e fehuʻi ʻuluaki. Ko ʻene tali eni mo ʻene fakahinohino ki he fehuʻi hono ua, ʻo fekauʻaki mo e ʻeke, ko e hā e ngaahi fakaʻilonga ke mau ʻiloʻi ai ʻoku ofi ke ke tuʻu ʻi he matapā ʻi hoʻo toe hāʻeleʻanga mai. Ko e kamata eni ʻene fakahinohino mo ʻene tali. Veesi 22. ʻE haʻu foki ʻa e kau Kalaisi loi mo e kau palōfita loi. Pea te nau fakahā ʻa e ngaahi fakaʻilonga lalahi mo e ngaahi meʻa fakaofo. Pea ko ia kapau ʻe lava te nau kākaaʻi ʻa e kakai fili, ʻio, ʻa ia ko e kakai kuo fili ʻo fakatatau ki he fuakava. Ko e fakamatala ia ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻo fekauʻaki pea mo e taimi ko eni ʻo tautolu ko eni. Naʻa ne fai pē meʻa tatau heʻene talaange ke nau tokanga ʻi he taimi ko ia ʻa e kau palōfita loi. Mo eni te nau tala ko e Kalaisi kinautolu. Ne toe ʻomai pē fakatokanga tatau kia koe pea mo au. Pehē e fakamatala ko ia ʻa e tangata ko ia ko Russell Ballard, ko e taha ia e kau ʻaposetolo ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, naʻa ne pehē, ʻi he taimi ʻoku tau fakakaukau ai ki he kau palōfita loi, pea mo e kau faiako loi, ʻoku tau fakakaukau tautolu ki ha niʻihi ʻoku nau hanga ʻo malangaʻi ʻa e ngaahi tokāteline taʻetotonu, pe ko e niʻihi ʻoku nau talanoaʻi pea nau taukaveʻi, ʻoku nau maʻu ʻa e mafai ke nau akoʻi ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ʻo fakatatau mo ʻenau ngaahi fakakaukau pē ia ʻakinautolu. Hoko atu e fakamatala pē. Pea tau faʻa pehē ʻe tautolu he taimi lahi, ko ʻene lea foki eni ki he kakai ko ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e niʻihi ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi kulupu ʻoku nau kau ai, ʻa ia ʻoku nau hoko kinautolu ko e fakakina ki he nofo fakasōsaieti. Ka neongo ia, te u toe fakamamafaʻi atu kiate kimoutolu. ʻOku ʻi ai ʻa e kau palōfita loi, mo e kau faiako kākā, pe ko e kau faiako taʻetotonu, ʻoku nau taukaveʻi, ʻoku nau hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e niʻihi ko ia, ko kinautolu ia ʻoku ʻikai ke nau maʻu ha totonu mo ha mafai ke nau taukaveʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku nau tuʻuaki, mo e ngaahi ʻulungaanga ko ia ʻoku nau taukaveʻi, ʻo pehē ko e fakahinohino ia ʻa e kau taki ko ia ʻo e Siasi ni. Pea fakaʻosi ʻene pehē, mou tokanga ki he niʻihi ko ia. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha e fakamatala ko eni ʻa Pālati ia. Ko e kau tangata palōfita kākā mo e kau tangata Kalaisi loi ko eni, ʻoua naʻa tau pehē ʻoku nau haʻu mei tuʻa. ʻI ai pē niʻihi ia mei tuʻa. Ka ko e tokolahi ʻo e niʻihi ko ia, ko e niʻihi naʻa nau hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi, pea nau mavahe mei ai, pea nau hanga ʻo taukaveʻi ʻa e ngaahi meʻa tokua ʻoku hala ʻi he Siasi ko eni. Pe ko e niʻihi ʻoku nau kei hoko pē ko e mēmipa ʻo e Siasi, ka nau hanga ʻo taukaveʻi ha ngaahi fakahinohino, ka nau hanga ʻo malangaʻi ha ngaahi tokāteline loi, mo e ngaahi tokāteline hala ki he kāingalotu. Ko e fakamatala ia ke tokoni ki heʻetau talanoa ko eni. Pea fakaʻosi ko ia ʻo e veesi, ʻa ia naʻa ne pehē ai, pea ko ia kapau ʻe lava te nau kākaaʻi ʻa e kakai fili. ʻA ia ko e kakai kuo fili ʻo fakatatau ki he fuakava. Ko e lea ʻa e ʻEiki ia ʻi he ʻaho ni kia koe pea mo au. ʻA e kakai ko ē ʻoku hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA e kakai ko ē ʻoku nau fai ʻa e fuakava mo e ʻOtua ʻi hono fakahoko e ngaahi ouau fakapuletapū ko ia. ʻOku makatuʻunga ai ʻa e ngaahi fuakava ko ia ʻoku tau fai pea mo ia. Ko e fakatokanga ia kia kitautolu ki he niʻihi ko ia. Ko e niʻihi eni ia ʻo hono loto Siasi ʻoku fai ki ai ʻa ʻene fakatokanga. Hoko atu e fakamatala ʻa e veesi 23. Vakai, ʻoku ou lea ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e lelei ʻa e kakai fili. Ko ʻene lea ko eni kia koe pea mo au. Ko e lea ko eni kia koe pea mo au. Pea hoko atu ʻene lau. Pea te mou fanongo foki ki he tau. Kamata eni ke ne ʻoange ʻa e ngaahi fakaʻilonga. Ko e fehuʻi foki ia. Ngaahi fakaʻilonga eni. Te mou fanongo ki he tau, mo e ngaahi ongoongo ʻo e ngaahi tau, vakai ke ʻoua naʻa mou puputuʻu, he ko e ngaahi meʻa kotoa pē kuo u tala kiate kimoutolu, kuo pau ke hoko ia. Ka ʻoku teʻeki ai hokosia ʻa e ngataʻanga. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo kamata ke ʻomai e ngaahi fakaʻilonga. Tamai, kapau te mou sio ki ai, ʻoua ʻe manavahē, ʻoua ʻe ilifia, ʻoua ʻe puputuʻu, ʻoua ʻe stress out. Ko e meʻa pē ʻoku ke mou ʻiloʻi, kuo ofi ʻa e, ka ʻoku ʻikai ko ʻene ngata ia. Kei toe pē mo e ngaahi meʻa ia ʻe hoko mai. He veesi 29 ʻoku pehē ai, vakai, ʻoku ou lea koeʻuhi ko e lelei ʻa hoku kakai fili. ʻUhinga ʻoku ne ʻomai ai e ngaahi fakatokanga ko eni, ke tokoniʻi koe pea mo au ʻi heʻeta teuteu ko ia ki heʻene hāʻele ʻangaua mai. Pea hoko atu ʻene fakamatala, he ʻe tuʻu hake ʻa e fonua ki he fonua, hoko atu ʻene ngaahi fakaʻilonga, mo e puleʻanga ki he puleʻanga. Kapau te tau tānaki, mo e fāmili ki he fāmili. Kapau te tau tānaki ki he ngaahi fakaʻilonga ko eni, ʻe ʻi ai mo e ngaahi honge, mo e ngaahi mahaki fakaʻauha. Hā e meʻa naʻa tau sio ki he Kōviti-19. Hā e kakai tokolahi kakai naʻe mate ʻi ʻAmelika ni pē. Tau sio, ko e ngaahi fakaʻilonga eni, tau sio ki ai. Tau sio ki he ngaahi fakaʻilonga ʻoku nau tuʻu taha pē, ko e ngaahi fakaʻilonga ʻoku lava ke fakatahaʻi ha fakaʻilonga ʻe ua pe tolu. Tau sio ki ai, tau sio ki he ongoongo e tau, tau sio ki Bosnia, tau sio ki he ngaahi tau kotoa pē ʻoku fai ko ia ʻi he taimi ni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia eni, mo e ngaahi mofuike ʻi he ngaahi potu kehekehe. Tau sio ki he ngaahi mofuike ko ia ʻo e tahi, ʻo makatuʻunga ai ko ia pā e ngaahi moʻunga afi, tau sio naʻe hoko ia ʻi hotau fonua motuʻa ʻi Tonga. Tau sio ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi māmani ʻoku hoko ai e ngaahi fakaʻilonga ko eni. Taimi ko ē ʻoku tau sio ai ki he ngaahi fakaʻilonga, ʻoku ne tokoniʻi koe pea mo au ke ta ʻiloʻi kuo ofi ʻa ʻene hāʻele ʻangaua mai. Veesi 31 leva ʻoku pehē, pea ko e ongoongolelei ni ʻo e puleʻanga, taha ʻene fakaʻilonga, ʻe malangaʻaki ia ʻi he māmani kotoa pē, ko ha fakamoʻoni ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea ʻe toki hoko mai ʻa e ngataʻanga, pe ko e fakaʻauha ʻo e kau faiangahala. Hanga leva ʻo ʻomai mo e fakaʻilonga fakaʻosi ʻa hono malangaʻi ʻaki ʻa ʻene ongoongolelei ʻo e fiefia ki māmani kotoa pē. ʻIkai ke toe fakamatakali, ʻikai ke toe ʻalu fakatoto, ʻikai ke toe ʻalu fakatatau ki he lanu ʻo e kili. ʻAlu eni ki māmani kotoa. ʻUhinga e pēseti ʻe 100. Kānokato, kakato. ʻUhinga e fakamatala ko ē fai ʻe he ʻEiki. Veesi 37 pehē ai, pea ko ia ia te ne meʻa mahuʻinga ʻaki ʻa ʻeku lea, ʻe ʻikai ke kākaaʻi ia. Kapau te ke nofo ʻi he fakahinohino ʻa e folofola, kapau te ke nofo ʻi he fakahinohino ʻa e palōfita moʻui ko ia ʻo e ʻaho ni, heʻikai ke kākaaʻi koe ia ʻe ha taha. Pea kapau leva te ke nofo koe ki he social media, ki he Facebook mo e ngaahi ʻū meʻa ko ia, ko e hā e meʻa ʻe hoko kiate koe? Te ke hangē koe ko e lea ko ia, ha limu tuʻu he ʻau. ʻIkai ke ʻiloʻi pe ʻoku ke ʻalu ki fē. ʻE faingofua ke kākaaʻi pea lohiakiʻi koe ʻe he tokolahi. Ko e ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke fakavaʻe ho fale, pe langa ho fale ʻi he maka ko ia, ko e fakahā. Pea hoko leva ʻa Sīsū Kalaisi ko e maka poutuliki ia ʻo ho fale. ʻUhinga pehē e talanoa ko ē ʻa e ʻEiki ʻi he veesi ko eni. He ʻe hāʻele mai ʻa e Foha ʻo e Tangata. ʻIkai ke toe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaʻapē e foʻi taimi ʻe haʻu ai. ʻE haʻu, ko e he ʻe hāʻele mai. Ko hono ʻuhinga ē, kuo pau ke haʻu ia. ʻIkai toe hanga ʻe ha taha ia ʻo taʻofi ʻene haʻu. Pea hoko leva ʻene fakamatala. Pea te ne fekauʻi mai ʻene kau ʻāngelo ke muʻomuʻa ʻiate ia mo e fuʻu leʻo lahi ʻo e talupite. Pea te nau tānaki fakataha ʻa e toenga ʻo hono kakai fili, mei he matangi ʻe fā, mei he ngataʻanga ʻe taha ʻo e langi ki he ngataʻanga ʻe taha. Ko e fakamatala mai ko e ʻEiki. Ko e taimi ko ē hāʻele mai ai, pea fakatahaʻi mai leva ʻa hono kakai. Veesi 38 mo e 39 pehē ai: Ko eni ke mou ʻiloʻi ha fakatātā ʻo e ʻakau ko e fiki. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi talanoa fakatātā ko eni ke ne hanga ʻo fakamamafaʻi kia nautolu ʻa e meʻa mo e fakahinohino mo e tali naʻa ne fai ki he fehuʻi hono ua. ʻOmai e meʻa ʻoku nau anga maheni nautolu ki ai. Nau sio mata nautolu ki ai ʻi he kuonga ko eni ko eni, fai ʻetau talanoa ki ai. Pehē: Fiki, ʻo ka kei litolito hono ngaahi vaʻa, pea kamata ke tupu ʻa hono lau, te mou ʻilo ʻoku ofi mai ʻa e faʻahitaʻu māfana. ʻOmai fakaʻilonga fakanatula ke ʻiloʻi ai ʻe tautolu, ko ʻetau sio pē ki he meʻa ko ia ʻi he ʻakau ko eni ui ko e fiki, tau ʻiloʻi lelei ʻe tautolu ia kuo ʻosi ofi mai ʻa e faʻahitaʻu māfana. ʻIkai ke tau toe ʻalu tautolu ia ʻo toe fakasio ki he fakamatala ʻea, pe te tau sio ki he tohi māhina, pe te tau sio kia Siri, pe te tau sio ki he Kūkolo. ʻO tau sio pē tautolu ki he ʻakau ko eni, tau ʻilo tautolu ʻoku ofi mai faʻahitaʻu māfana. Veesi 38 pehē: ʻE pehē foki ʻo ka mamata ʻa hoku kakai fili ki he ngaahi meʻa kotoa pē ko eni, te nau ʻiloʻi ʻoku ne ofi mai, ʻio, ʻi he ngaahi matapā. Ko e taha e ngaahi founga fakafaiako ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻEiki, te tau ako tautolu mei ai. ʻUluaki, ʻoku ne ngāueʻaki e meʻa ʻoku ui ko e fehuʻi. ʻA e ngaahi fehuʻi. Hangē ko eni kapau ke faiako he Lautohi Faka-Sāpate, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻoua naʻa ke foʻi fakamatala tokotaha pē koe ia. Kae ʻikai ke lea atu e kalasi ia. ʻI ai e kau faiako ʻe niʻihi, ko ʻenau tuʻu hake pē ko ē ʻanautolu ko ē he kamataʻanga ʻo e kalasi, pea nau fakamatalaʻi ʻa e fakakaukau ʻuluaki, ua, tolu, pea kapau ʻoku fā, toe ʻai mo e fā. Ka hili ko ia, ʻoku tala mai he kau taki ia, fuʻu lahi ia ke ʻai kotoa. Lotua ko e hā e meʻa mahuʻinga taha ʻi he kalasi. Pea ke toʻo pē ha foʻi meʻa ʻe taha pe ua, pea ke nofo ai ki he ʻosi ʻa e kalasi. Ka ke ngāueʻaki leva e meʻa ko e fakafehufehuʻi. Fakasiʻisiʻi hoʻo lea ʻa e faiako, kae lahilahi hoʻo fakafehufehuʻi, ke ʻi ai ha fealeaʻaki ʻi he kalasi, pe felingiʻaki, fevahevaheʻaki. Ko e ʻuhinga ko ʻenau ako fakaʻaho ko ia e folofola ʻi he uike takitaha. Ko e meʻa ʻoku ngāueʻaki ki he meʻa fakafehufehuʻi. Ua, ʻoku ne ngāueʻaki e ngaahi talanoa. Ngaahi talanoa, ʻoku ʻikai ko ha talanoa noa ia. ʻOku ʻikai ko ha talanoa ke kata e kalasi. ʻOku ʻikai ko ha talanoa ia ke maʻu fakaoli. Ko e talanoa ʻa e meʻa ʻoku tau anga maheni ai ʻi he kuonga ni, ʻo fakatatau pea mo e foʻi tefitoʻi moʻoni, pe ko e tefitoʻi tokāteline ko ia ʻoku akoʻi. Ko e meʻa ko ē ʻoku fai ʻe he ʻEiki. Ha? Pea ko hono hoko e meʻa ʻe taha ko ia ʻoku ne fai, ʻoku ne hanga ʻo ngāueʻaki ʻa e ngaahi talanoa ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. Ngāueʻaki leva ʻe ia e foʻi talanoa kehekehe ʻe ua, ke ne hanga fakatātaaʻi ʻaki e fakahoa ia ki hē. Ko e meʻa ʻoku fai ko ē ʻe he ʻEiki, fakafehufehuʻi. ʻUluaki, ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e ngaahi talanoa. ʻA e meʻa ʻoku ta lava ke ta fakakaukau ʻoku ta kāinga, pe ko e relate, ʻoku ta kāinga mo e meʻa ko ia ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ke tokanga ki ai e kau faiako. ʻOua naʻa ke haʻu pē koe ia ʻo ke talanoa lele tokotaha pē koe, fakamatala tokotaha pē koe, pea toe miniti ʻe 5, pea toki tala mai, pea taha kuo ne tānaki pe ne ui. Ko e taimi leva ʻoku lele ko ē kalasi ʻo ʻova. ʻOva he taimi ko ē naʻe tuʻutuʻuni mai ai ke fai ai ʻa e kalasi. Ko e meʻa ʻoku ou talanoa ʻoku maʻu ia, pea mei he kiʻi tohi ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau faiako ʻoku ʻiloa ko e faiako ʻi he founga ko ia ʻa e ʻEiki. Pe ko e teaching in the Saviour's way. Akoʻi ʻa e lēsoni ʻo ngāueʻaki e founga fakafaiako ngāueʻaki ʻe he ʻEiki. ʻA ia ko e tohi lēsoni ko ia ʻoku totonu ke maʻu ʻe he kau faiako kotoa pē. Tatau ai pē pe ko e hā e fai, ʻa e houalotu ke faiako ai. Pule Tapu, Fineʻofa, Lautohi Faka-Sāpate. young men, young women, Palaimeli, totonu mou takitaha e fanga kiʻi tohi ko eni. Pea ʻoku fai leva e fakataha alēlea ia ʻa e kau faiako tuʻo taha ʻi he kuata. ʻA ia ʻoku tokangaʻi ia ʻe he palesiteni Lautohi Faka-Sāpate, mo hono ongo tokoni, ʻi he malumalu ʻo e fakataha alēlea ko ia ʻa e pīsope ʻi hono uooti. Pea ko e fakataha fakakuata ko ia, ʻoku fai ia ʻi he taimi ko ia ʻo e Lautohi Faka-Sāpate, pe ko e taimi ko ia ʻo e Pule Tapu. ʻOku ʻikai ke toe fai ia ʻaho kehe mei he Sāpate. Fai pē he Sāpate, ʻi he ongo foʻi houa ʻe ua ko eni. Taimi ko ē ʻoku fai ai e Lautohi Faka-Sāpate, ʻoku haʻu leva e kau faiako ʻo e Fineʻofa mo e Pule Tapu ki he kalasi ko eni, mo e konga mei he Palaimeli. Taimi ko ē ʻoku fai e Pule Tapu, haʻu leva e kau faiako ko ia ʻo e Lautohi Faka-Sāpate, ʻo ō mai mo e konga ki he Palaimeli, mo e niʻihi ko ia he Young Women, ki he kalasi ko eni. ʻOku ʻuhinga pē ʻetau sio ki he founga ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻEiki. Pehē leva e veesi ko hono 38 ko ē naʻa ku lau ki ai ʻanenai. Ko ʻetau sio ko ē ki he ngaahi meʻa ko eni, ʻa ia naʻa tau talanoa ki he ngaahi veesi ko ē naʻa tau situʻa mei ai, tau ʻiloʻi leva ʻoku ofi mai, pe ʻoku tuʻu ʻa e ʻEiki ʻi he matapā. Veesi 40 ki he 42 ʻoku pehē ai: Ka ko e ʻaho mo e houa ko ia, ʻoku ʻikai ʻilo ki ai ha taha. ʻOku ʻikai ʻilo ʻa e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻi he langi, ka ko ʻeku Tamai pē. Te u hanga ʻo fakatokanga mai kia koe, pea mo au. Kapau ʻe ha taha tala mai ʻa e foʻi ʻaho, mo e taimi, mo e māhina, mo e taʻu, ʻa ia ʻe hāʻele mai ai, tala mai he ʻEiki, ko e kau palōfita loi ia mo e kau Kalaisi loi. He ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha. ʻIkai ke tala, sio ko e tamaiki fakamatala ko eni, hangē ʻoku ʻikai ke ʻilo ia ki ai. Manatuʻi ko e talanoa eni ʻene kei moʻui eni ʻi māmani. Ko e tokotaha pē ʻoku ʻilo ki ai, ko ʻetau Tamai pē ko ia ʻoku ʻi he langi. Veesi hono 41 pē: Kae hangē ko ia ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Noa, ʻe pehē pē foki ʻi he hāʻele mai ʻa e Foha ʻo e Tangata. He ʻikai ke u toe fai atu ʻa e talanoa ko ia kia Noa. Ko e meʻa pē ke mahino ʻetau ʻiloʻi, lolotonga ʻenau kai fakafiefia, mo ʻenau ʻalu holo pē he ngaahi ngāue fakaʻaho, he naʻa nau hanga ʻo manukiʻi, pea nau kataʻi ʻa e meʻa ko ia naʻe kikiteʻi ʻe Noa, kuo tō mai ʻa e ʻuha. Lolotonga pē ʻenau hangahanganoa holo he ngaahi mālie ʻo e taimi ko ia, haki e foʻi ʻuha. Ko e meʻa ʻoku hoko, tōmui. ʻUhinga pē ʻEiki. Ko ʻetau sio ki he ngaahi meʻa ko eni, pea tau teuteu. Pea fakamatala naʻe fai ʻe ʻEletā Uchtdorf. Ko Uchtdorf ko e tama Siamane, ʻa ia ko ia taha ia kau mēmipa ʻo e Kau ʻAposetolo ʻe 12, naʻa ne pehē ai, ko e taimi totonu ko ē ke tō ai e fuʻu ʻakau, ʻi he taʻu ʻe 20 ko ē naʻe toki hili atu. Pea kapau leva naʻe ʻikai ke tō he taʻu ʻe 20 ko ia, tō he taimi ni, tō he ʻaho ni. ʻOku ʻuhinga ia, ko ʻetau teuteu ko ē ki he hāʻele angaua mai e ʻEiki, naʻe tonu ke kamata ia mei he taʻu ʻe 20 kuo ʻosi. Pea ko fē pē taimi naʻa ke hoko ai ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea kapau naʻa ke kiʻi taʻetokanga he foʻi taimi ko ia, ʻai he ʻaho ni, ʻai ʻapongipongi, pea hokohoko atu hono fuʻifuʻi, pea mo hono fafanga, mo hono tauhi ʻo e fuʻu ʻakau ko ia. Hole he veesi ko hono 42. He ʻe hoko kiate kinautolu ʻo hangē ko e ngaahi ʻaho kimuʻa ʻi he lōmaki, he naʻa nau kai mo inu mo mali mo foaki ke mali, ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe hū ai ʻa Noa ki he ʻaʻake. Kuo tōmui. Veesi 48 pehē ai: Ko ia ke mou tali te u foki mo kimoutolu, koeʻuhi ʻe hāʻele mai ʻa e Foha ʻo e Tangata ʻi he houa ʻe ʻikai te mou ʻamanaki ki ai. Tali ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he foʻi fehuʻi ko ia hono ua naʻe fai ko ia ʻe he kau ʻaposetolo. 49 mo e 50 leva ʻoku pehē ai: Pea ko hai leva ha tamaioʻeiki faivelenga mo anga fakapotopoto, ʻa ia kuo fakanofo ʻe hono ʻeiki ke pule ki hono fale, ke foaki kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻakai ʻi he faʻahitaʻu totonu? ʻOku monūʻia ʻa e tamaioʻeiki, ʻa ia ʻe haʻu hono ʻeiki ʻo ʻilo ia ʻoku ne fai pehē, pea ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, te ne fakanofo ia ki he pule, ke pule ki heʻene ngaahi meʻa kotoa pē. Pea ko hai ʻa e tamaioʻeiki angatonu mo poto, kuo fakanofo ʻe heʻene ʻeiki, ke pule ki hono kaungāʻapi, mo tufaki kiate kinautolu ʻa e meʻakai ʻi hono taimi totonu? Toʻo ia mei he tohi Mātiu vahe 24, veesi 45 ko ia ʻo e tohi Tuʻi Sēmisi. Ko e tali eni naʻe fai ko ia ʻe he ʻEiki. Pea ʻoku ʻomai leva e veesi 49, ke ne ʻave ʻaki kitautolu ki he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 25. ʻI he tohi Mātiu, ʻoku ʻi ai e talanoa fakatātā ai ʻe tolu, ʻo fekauʻaki pea mo e tamaioʻeiki ko ia naʻa tau talanoa ki ai ʻi he veesi hono 49, ʻa ia ʻoku pehē, ko ha tamaioʻeiki angatonu mo poto, kuo fakanofo ʻe heʻene ʻeiki ke pule ki hono kaungāʻapi, mo tufaki kiate kinautolu ʻa e meʻakai ʻi hono taimi totonu. Pea ne ʻomai ai tautolu ki he tohi ko ia Mātiu vahe 25. ʻA ia ko e vahe 25 veesi ʻuluaki ki he 13. ʻOku talanoa ia ʻo fekauʻaki pea mo e kau tāupoʻou, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi. Te u lau atu ʻa e veesi ʻuluaki ki hono fā, pehē ai. Pea ʻe toki tatau, ko e lau ia ko e tohi Tuʻi Sēmisi. Kiʻi fakatonutonu ki ai Siosefa Falahi Sāmita pehē. Pea pehē ʻi he ʻaho ko ia, kimuʻa pea hāʻele mai ʻa e Foha ʻo e Tangata, ʻe hangē, ko e kiʻi foʻi fakamahino ē naʻe fai ko ē ʻe Siosefa Sāmita ʻi he veesi ʻuluaki ʻo e tohi Mātiu vahe 25. Pehē pē tohi Tuʻi Sēmisi ia, pea ʻe toki tatau, kae pehē leva he liliu mo e fakatonutonu fai ʻe Siosefa Sāmita. Pea ʻe pehē ʻi he ʻaho ko ia, kimuʻa pea hāʻele mai e Foha ʻo e Tangata, ʻe hangē ʻa e puleʻanga ʻo e langi mo e kau tāupoʻou ʻe toko 10. Naʻa nau toʻo ʻenau ngaahi tūhulu. Ko e talanoa fakatātā ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki, ʻomai ia pea mei he mali faka-Siu. ʻA ia ʻoku mahino pea ʻilo ki ai ʻa e kau fanongo ko eni. Ne hanga ʻo ʻomai ha kau tāupoʻou ʻe toko 10. Kakai fili eni, toko 10. ʻIkai ke ngata ko e foʻi toko 10, naʻa nau ʻi ai ʻenau ngaahi tūhulu. ʻOku ʻi ai e fakamatala ʻi he tohi ʻInisitikiute, ne pehē ai. Ko e talanoa fakatātā ko e kau tāupoʻou ʻe toko 10, ʻoku tuhu ia ki he ʻulungaanga fakafonua ko ia ʻo e mali faka-Siu. Naʻa ne pehē ai. Ko e mali faka-Siu foki ia, naʻe toki fai ia ʻi he poʻuli. Pea ko e taha ia e ngaahi kātoanga fiefia taha ʻi he nofo ko ia fakasōsaieti ʻa e kau Siu. Pea naʻe pehē ni leva e anga ko ia e mali. Ko e ʻapi e tama ko ia ʻoku ʻai ke mali, ko e ʻapi e fefine ko ia ʻoku ʻamanaki ke na mali. Pehē leva e fakamatala ko ia ʻa e tohi ʻInisitikiute. Ko e tala tukufakaholo, kuo pau ke haʻu ʻa e tangata mali, pea haʻu ai mo hono kau fononga, ʻa hono ngaahi fāmili, mo hono ngaahi kaungāmeʻa ofi, kaungā tangata. Pea nau haʻu he poʻuli ki he ʻapi ko ia ʻo e fefine mali. Pea ʻosi ko ē ʻenau aʻu mai ko ē ki he ʻapi ko ē ʻo e fefine ko ē ʻoku fai ko ē ke fai ai e mali. Pea nau hanga leva ʻo ʻave e fefine ko ia ʻoku teuaki ko ē ke na mali, pea mo hono fāmili, mo hono ngaahi kaungāmeʻa, ʻo nau toe fononga foki mai ki he ʻapi ko ia ʻo e tangata mali. Lolotonga ko ē ʻa e fefonongaʻaki ko ia, ʻoku tuʻu ʻi he hala ko ia fononga ʻoku fai ai e feʻaluʻaki ko eni, ʻa e tokolahi ʻa e kakai ʻoku nau fie kau ʻi he kātoanga mali ko eni. Ko e meʻa leva ʻoku nau fai ʻoku nau hū mai ʻo kau fakataha mo e niʻihi ko eni, ʻi heʻenau ʻalu ko ia ki he ʻapi ʻo e tangata ko ia ʻamanaki ke fakahoko ki ai ʻa e mali. Pea ʻoku nau toʻo leva ʻenau ngaahi tūhulu. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakamatala. Pea hoko atu leva lau ʻa e ʻInisititiute. Ko e tangata mali ko ia ʻoku talanoa ki ai e talanoa fakatātā ko eni, ʻoku ne hanga ia ʻo fakafofongaʻi ʻa e Fakamoʻui, pea ko e ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻene aʻu mai ko ē ʻa e tangata mali, pea fefonongaʻaki ko ia ʻi he hala fononga ko ia, mei he ʻapi ko ē ʻoʻona, ki he ʻapi ʻo hono uaifi, ʻamanaki hoko hono uaifi fefine ko ia, pea foki mai, ʻoku ne hanga ia ʻo fakafofongaʻi tokua ʻa e hāʻele ʻangaua mai ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e taimi ko ia ʻe fakahoko ai e mali ʻoku ʻikai ke ʻilo ki ai ha taha, neongo ʻe fakahoko ia ʻi he houa poʻuli, ʻoku ne akoʻi mai kiate kitautolu ʻa e taimi tēpile ko ia ʻo e hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki, ʻa ia ʻoku haʻu ia ʻi ha taimi ʻoku ʻikai ke tau ʻamanaki pe ʻilo ki ai. Ko e talanoa ia fekauʻaki pea mo e tangata mali. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Veesi 62 pē. Naʻe poto honau toko nima, pea vale ʻa e toko nima. Mahalo ko hono fakalea lelei ange, naʻe mateuteu ʻa e toko nima ki he fefonongaʻaki holo ko eni, kae ʻikai mateuteu ʻa e toko nima. Ko kinautolu naʻe vale, pe ko kinautolu naʻe ʻikai ke mateuteu, naʻe ʻave ʻenau tūhulu, ka naʻe ʻikai ʻave mo haʻanau lolo. Ko hono anga ia ke fakafaikehekeheʻi ʻa e kau taupoʻou poto mo e kau taupoʻou vale. Maʻu pē ʻa e meʻangāue tatau, meʻa pē ʻenau tūhulu. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke maʻu ʻe he niʻihi ko ē, naʻe ʻikai ke nau ʻomai nautolu ha meʻa ke lava ai ʻo moʻui pe ngāue ai e tūhulu ko ia ʻoku nau toʻo holo. Ke ʻomai e maama, ke ulo mai ʻenau tūhulu. ʻIkai ke nau ʻomai nautolu e meʻa mahuʻinga taha ko ē ke ʻomai ke fai ʻaki, ke fakakakato ʻaki ʻa e maama ko ia ʻe haʻu mei he tūhulu ko eni. Hangē pē ko ʻetau sio ko ē ki he talanoa ki he feilaulau naʻe fai ʻe ʻĒpalahame kia ʻAisake. ʻA e lea naʻe fai ʻe he foha ko eni ki heʻene tamai. Ko e afi eni mo e fefie. Konga ia feilaulau pau ki he afi mo e fefie. Pea ʻoku nau ʻalu eni ki he moʻunga Molaia. Pe ko e ʻesi feilaulau ko ia. Kae pehē atu e foha ē, ka ko fē koā e lami ia ke fai ʻaki e feilaulau? ʻIkai toe kehe mo ʻetau talanoa ko eni kau taupoʻou ko eni. Ko e foʻi tūhulu ē, ka ko fē koā ha lolo ia ke tutu ʻaki ʻa e tūhulu ko ia ʻoku ke toʻo holo? Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi 64. Ka naʻe ʻave ʻe he poto ʻa e lolo ʻi heʻenau ngaahi ipu, pea mo ʻenau tūhulu. Kau tama ko ē naʻe mateuteu, toʻo ʻe nautolu ia ʻa e tūhulu, ʻi ai e kiʻi lolo ia ʻoku ʻosi loto. Toe toʻo mo e ipu pe ko ha kane pe ko e hā, topu pe ko e hā pē meʻa ʻoku toʻo faʻo ai e lolo ʻo ʻalu mo ia. Ko e kau tama ko ē naʻe ʻikai ke mateuteu, ko e foʻi lolo pē ko ē naʻe he tūhulu, ko ia pē naʻa nau ʻalu mo ia. Veesi 65 ʻoku pehē ai: Pea ʻi he tuai mai ʻa e tangata taʻane, naʻa nau tulemohe kotoa pē ʻo mohe. ʻIkai foki ʻiloʻi ha taha e taimi ko ē ʻe fakahoko ai ʻa e haʻu ko ē ʻa e matāpule, ʻa e tama mali mei hono ʻapi, ki he ʻapi ko ē ʻo e fefine ʻoku ʻamanaki ke na mali. ʻIkai ke ʻilo ha taha e foʻi taimi. ʻIkai ke maʻu ha tohi fakaafe ʻo tala mai ko e 5 ʻoku mau lue atu he hala. ʻIkai. Ko e toki maau pē tama ia ko ē ʻoku teu mali ko ʻene haʻu ʻana ia. ʻI he aʻu ki he tuʻunga, nau fiu he tali, pea nau mohe. Ko e fakamatala ia. Pea tuʻa pō mālie mo ʻene pā mai ʻa e kalanga. Ngāueʻaki ke ʻomai e foʻi taimi fakapoʻuli taha ko ia e poʻuli. Tuʻa pō mālie. Pā mai e kalanga. Fakamatala e veesi. Taimi eni kuo haʻu ai e masiʻi. Pea mei hono ʻapi, fononga mai ki he ʻapi ko ia e fefine. Vakai ʻoku haʻu ʻa e tangata taʻane, mou ʻalu atu ʻo fakafetaulaki kiate ia. Pea toki tuʻu hake ʻa e kau tāupoʻou kotoa pē ko ia, ʻo teuteu ʻenau tuhu. ʻUhinga kau tāupoʻou kotoa pē ko ia, foʻi toko 10. Nau tuʻu kotoa hake. Ko e teuteu ke tutu ʻenau tuhu. Pea lea ʻa e vale ki he poto, foaki mai maʻamautolu ʻi hoʻomou lolo, he ʻoku tei mate ʻemau tuhu. Ko e fakamatala ē ko ē naʻe fai ko ia he veesi hono 8. ʻA ia ko e kole ia naʻe fai ʻe he kau tangata, pe ko e kau fefine ko eni toko nima naʻe ʻikai ke nau mateuteu. Ko e fehuʻi leva ʻoku haʻu kiate au heʻeku lau e veesi ko eni. ʻOku akoʻi tautolu ia ʻe he ʻEiki ke tau fetokoniʻaki. Ke tau vahevahe ʻa e meʻa ko ia ʻoku tau maʻu. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke loto ai e niʻihi ko eni ke vahevahe ʻenau lolo? Pehē leva e fakamatala ko ia ʻa e kau palōfita ʻo e ʻaho ni. Ko e lolo ko ia ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa, ko ha meʻa ia ʻoku ʻikai ke lava ia ke vahevahe. Ko e meʻa ko ē ʻoku pau pē ia ke ngāueʻi fakafoʻituitui ʻe kitautolu. Hangē ko eni. Kapau te u ʻalu ʻo hū ʻi he temipale, heʻikai lava ke u haʻu au ia mo e foʻi meʻa ko ē naʻe hoko kiate au mo e faʻahinga ongo fakalaumālie naʻa ku maʻu heʻeku hū. Ke lava ke u hanga ʻo toʻo ange foʻi ongo ko ia, pea mo e foʻi experience ko ia, ʻo ʻoange ia ki he tama ʻe taha. ʻIkai ke lava ia. Te u feinga pē au ke fakamatala ʻo hangē ko ē te tau talanoa ki he tali naʻe fai ʻe he kau tāupoʻou poto. Te u feinga pē au ke fakamatalaʻi. Ka ko e konga ko ē ke ne hanga ʻo ongoʻi ʻa e meʻa ko ia, kuo pau pē ke ne hanga ʻe ia ʻo ʻahiʻahiʻi. Hangē ko eni, ko ʻetau sio ko ē ki ha taha ʻoku tā piano. Tau fakaʻamu ke tau poto, hangē ko e tama he tā piano. Ka hili ko ia ai, ʻoku ʻikai ke tau loto tautolu ia ke fakamoleki pea feilaulauʻi ha taimi ke tau ako ai ʻa e faʻahinga poto ko ia, fakamūsika ko ia. Ko e tama ʻoku poto ʻaupito, naʻa ne feilaulauʻi ʻe ia ʻa e taimi lahi. Ko e feilaulau foki ko ʻete hanga ʻo tukuange ha meʻa ʻe taha, ko e ʻuhinga ko ha meʻa ʻoku toe sai ange. Naʻa ne tukuange e taimi ke vaʻinga ai, tukuange e taimi ke ʻaunoaʻi ai. Ka ne hanga ʻe ia ʻo feilaulauʻi e taimi ko ia ke ako ai ʻa e tā piano ko ia. ʻIkai toe kehekehe ia mei he ngaahi sipoti. ʻIkai toe kehekehe mei he meʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he moʻui. Heʻikai ke lava ʻe he mātuʻa ia ke nau moʻui ʻaki ʻa e ongoongolelei maʻa ʻenau fānau. ʻIkai. Pau pē ke ʻalu hake e fānau ia, pea nau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku totonu ke nau fai, ke nau aʻusia ai ʻa e faʻahinga tuʻunga ko ia naʻe maʻu ʻe he mātuʻa. Ko e taimi lahi foki ko e niʻihi ko ē ʻoku nau tupu hake he siasi ko eni, tupu ʻi siasi, ʻi he Siasi Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ki ko eni, naʻa nau fakafalala pē ki he ngaahi mātuʻa. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ke nau fakamoleki ke fakatotolo pea ako pea fekumi pea hakule ʻa e folofola ke fakatupulaki ʻenau fakamoʻoni mo ʻenau ʻilo. ʻOku meimei maʻu e faingamālie ko ē kinautolu papi ului mai ki he siasi ko eni. Ko hono ʻuhinga, ʻoku nau fakamoleki e taimi lahi ke fakatotolo. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia mo ha faingamālie ke nau hangē ko e niʻihi naʻe tupu tonu hake ʻi he siasi ni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Ka naʻe lea e poto ʻo pehē ange, Ka koeʻuhi naʻa siʻi ia kiate kimautolu mo kimoutolu, ka mou ʻalu kiate kinautolu ʻoku fakatau, fakatau mai maʻamoutolu. Ko e meʻa pē ʻoku lava ʻo fai, ko e fakahinohino pē. Ko e ʻoange pē ha fakamatala, ko e ʻoange pē ha naʻinaʻi, ko e ʻoange pē ha fakalotolahi, ko e ʻoange pē ha poupou. Ko e talaange mou ʻalu ki he fale. Ko e meʻa pē te tau lava tautolu e ngaahi mātuʻa fai ki heʻetau fānau. Ke nautolu moʻui ʻaki e ongo lelei kae maʻanautolu. Ko ʻetau hanga ʻo faʻu ha faʻahinga ʻātakai ʻi ʻapi ʻe lava ke faingamālie ai ke nau ako ai. Ko ʻetau ʻoange ha ngāue ke nau fai ke nau ako ai. Ko ʻenau lau e folofola fakauike hangē ko ʻetau ako fakafāmili ke nau ako ai. Ko e ngaahi meʻa ia te tau fai. Heʻikai lava ke pehē ke toe ʻoatu ʻa e teuteu naʻa tau fai ʻo toe vaheʻi atu ha meʻa. Neongo te tau loto ki ai, ka ʻoku ʻikai ke lava ia. Ko e faʻahinga lolo ia ko e ʻikai ke lava ia ʻo vahevahe. Ko e hā leva e meʻa ʻoku totonu ke ta fai ʻe taua? ʻOku ou tui kapau te ta kole ange ki he ʻEiki, Tamai, hanga muʻa ʻo tala mai ʻo hangē ko e meʻa naʻe fakahinohino ʻe ho ʻAlo ki he tangata tuʻumālie. Naʻe pehē ʻe he tangata tuʻumālie, kuo u tauhi kātoa e ngaahi fekau. Ko e hā e meʻa ʻoku toe? Ko e kole ʻe taua fai, Tamai, ko e hā e meʻa ʻoku toe ke u fai? Kuo u tukulolo kakato atu ki ho finangalo, ʻe lava ai ke u hanga ʻo ʻutu ʻa ʻeku lolo. Ko e hā e meʻa te u fai ke lava ke ngangana e ngaahi tulutā ko ia ki heʻeku tānakiʻanga lolo? ʻOku ou tui kapau te tau lotu pehē, mahalo ko e lotu ia ʻe tali kakato mo tali fakavavevave mai ʻe he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻafioʻi ʻoku tuku ʻa hota loto, ʻoku ta tukulolo kakato kiate ia. Ko e ʻuhinga ko e lolo ko ia ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Hoko atu e lau e veesi. Pea lolotonga ʻenau ʻalu ke fakatau, nau kei ʻalu atu nautolu ki he māketi, mo ʻene haʻu e tangata taʻane pea mo kinautolu naʻe teuteu, naʻe hū mo ia ia ki he taʻane pea tāpuni e matapā. Tuʻuapō foki eni ia. Mahalo naʻa nau ʻi he ngaahi māketi, lahi e ngaahi fale koloa ʻosi mapuni ia. Mahalo kapau ʻi he ʻaho ni ko e 7-Eleven pē ʻoku kei ava houa ʻe 24. Lolotonga ko ē ʻenau kumi holo e fale koloa, kuo aʻu mai e tangata taʻane, aʻu nautolu ki ʻapi, pea tāpuni e matapā. Hili ia, hili ko hono tāpuni ko ē e matapā, mo ʻene haʻu foki ʻa e kau taupoʻou naʻe ʻalu. ʻA e kau taupoʻou taʻemateuteu. ʻOku ou tui pē naʻa nau tuki he matapā ʻo nau pehē, ʻEiki, ʻEiki, toʻo kiate kimautolu. Nau ō ʻo kumi ʻo maʻu. Maʻu e lolo ia. Nau foki mai nautolu ia, ʻosi tāpuni e matapā ia. Pea ko e kole naʻa nau fai, nau ui ki he ʻEiki. ʻE hoko atu e tali. Ka naʻe lea ʻo pehē ange, ʻOku ou tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai te u ʻiloa ʻa kimoutolu. Kiʻi liliu ʻe Siosefa Sāmita pehē, ʻOku ʻikai te mou ʻiloʻi au. Ko e ʻuhinga e fakamatala. Naʻe ʻikai ke fakamoleki homou taimi ʻomoutolu ia ke tau feohi ai, ke mou ʻiloʻi au. Pe ko e tangata fēfē au, ko e hā hoku ʻulungaanga, ko e hā e meʻa ʻoku totonu ko ē ke mou fai. Pehē leva ʻe he ʻEiki, ko ia, mou leʻo. Ko e fakatokangaʻi naʻa ne fai ko ē ki he kau tama ko eni. Mou leʻo, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa e ʻaho pe ʻa e feituʻulaʻā ʻe haʻu ai e Foha ʻo e Tangata. ʻO ka hā mai e Fakamoʻui, te tau mamata kiate ia ʻo hangē ko hono anga, te tau vakai ko e tangata ia ʻoku tatau mo kitautolu. Hanga leva ʻe he tohi ko ia ʻa Mātiu ʻo tala mai, tōmui. Pehē leva he fakamatala ko ia naʻe fai he tangata ko ia ko Elder Oaks, naʻa ne pehē, ko e kau taupoʻou ko ia ʻe toko 10, ʻoku nau hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa e mēmipa kotoa pē ʻa e Siasi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. He ʻoku fakaafeʻi kotoa ʻa kinautolu ki he kātoanga mali ko eni. Naʻa nau ʻiloʻi kotoa pē ʻa e meʻa ko ia ʻoku fiemaʻu ke nau teuteuʻi, ke makatuʻunga ai ʻenau hū ki he ʻapi ko ia ʻo e tangata mali. Ko e lea naʻa ne fai ʻi he konifelenisi ʻo ʻEpeleli ʻo e taʻu 2004. Pehē leva he fakamatala tohi Tokāteline mo e Fuakava vahe 33 veesi 17, vahe 88 veesi hono 92, vahe 133 veesi hono 10. ʻOku hanga ʻe he tangata taʻane ʻo fakafofongaʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Fakafofongaʻi ʻa e haʻu ko ia ʻa e tangata taʻane ki he ʻapi ko ia ʻo e fefine ʻoku ʻamanaki ʻena taʻane, ʻe fakafofongaʻi ʻe ia ʻa e hāʻele ʻanga ua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pehē leva ʻe Bednar, ka kimuʻa ke u lave ki he fakamatala ʻa Bednar, ko hono momona ia mo hono fakaʻofoʻofa ia e folofola mo e ngaahi talanoa ko eni, te tau lava ʻe tautolu ke fakaʻuhingaʻi ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻo fakatatau mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Pehē ʻe he tangata ko eni ko Bednar, ko e taha ʻa e kau ʻaposetolo ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku hanga ʻe he tūhulu, pe ko e maama, ʻo fakafofongaʻi ʻetau fakamoʻoni ko ia ki he ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi. Hangē ko e naʻa ne pehē, pau ʻi he fatongia talanoa, ko e kau tāupoʻou ʻe toko 10 ko eni naʻe ʻi ai kātoa ʻenau maama. Naʻe ʻi ai ʻenau fakamoʻoni ki he ʻEiki mo hono siasi. Ka ʻoku hanga leva ʻe he lolo ia ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e taimi ko ia ʻoku tau ului ai ki heʻene ongoongolelei, mo ʻetau ului ko ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku kau ai mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fakahoko, ke tau muimui ai ki he ngaahi tākiekina ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea tau moʻui talangofua ki he Fakamoʻui mo ʻene ongoongolelei. Ko e toʻo e foʻi konga fakaʻosi ko ia ia mei he lea naʻe fai mei he tohi ko ia ʻa Spencer W. Kimball. ʻOku muʻomuʻa ʻa e tui ʻi he mana. Ko e ngaahi fakaʻuhinga ʻoku ʻomai ʻe he niʻihi ʻo fekauʻaki pea mo e talanoa ko eni naʻa tau lave ko ē ki ai. ʻI he tohi Tokāteline mo e Fuakava, vahe 130 veesi 1 pea mo e 2, ʻoku pehē ai: ʻO ka hā mai ʻa e Fakamoʻui, te tau mamata kiate ia ʻo hangē ko hono anga, te tau vakai ko e tangata ia ʻoku tatau mo kitautolu. Pea ko e feohi fakakāinga ʻo hoko atu e veesi hono 2. ʻOku ʻomai he tohi ko ia ʻa Mātiu, pea mo e fakamatala Tokāteline mo e Fuakava, ʻa e tuʻunga fakasino ko ia ʻe maʻu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he taimi ko ē ʻe hāʻele ʻanga ua mai ai. Taimi ko ē te tau sio ai ki ai, ne hangē pē ko e tuʻunga naʻe ʻi ai lolotonga ʻene ʻi māmani, ʻi heʻene ngāue fakamisinale ko ē naʻe fai lolotonga ʻene ʻi heni. ʻE haʻu ʻi he sino tatau, ʻo hangē ko ia naʻa ne ʻi heni ai. Te ke toki laulau hifo pē koe he kiʻi fakamatala ko ena, ʻo fakalahi ki hoʻo ʻilo ko ena ki he talanoa ʻa e kau tāupoʻou, ʻoatu mo e fakatātā ko ena. Mai leva he ʻEiki pea mo e foʻi talanoa fakatātā hono ua. ʻOku pehē ai, veesi hono 14: Pea ʻoku hangē foki ko e tangata ʻoku teu fononga ki ha fonua. Pea ui ia ʻene kau tamaioʻeiki ʻaʻana, ʻo ne tuku kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa. Ko e ngaahi meʻa naʻa ne tuku kiate kinautolu. Pea ne tuku ki he tokotaha ʻa e talēniti ʻe 5. Pea ua ki he tokotaha, pea taha ki he tokotaha. Ki he tangata takitaha ʻo fakatatau ki heʻene faʻa fai, pea ʻalu leva ia hono fononga. Talanoa ko eni ʻoku ʻomai ko eni, ʻo fekauʻaki pea mo e tangata ko e ʻeiki ko eni, ʻA ia ko e ʻeiki ko eni, ʻamanaki ke ne fononga, ʻamanaki ke ʻalu. Pea ne ʻomai leva ʻene kau tamaioʻeiki. Fakatokangaʻi e talanoa ko e ka ʻomai ha taha mei tuʻa. Ko e kakai pē eni hono loto fale. ʻOmai e kau tamaioʻeiki ko eni, pea naʻa ne hanga ʻo ʻoange ʻa e ngaahi talēniti ko eni. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai ʻanenai, te tau lava pē ʻo fakaʻuhingaʻi ki he ngaahi ʻuhinga kehekehe. Fakaʻuhinga he tokolahi foki e talēniti ko eni ki he ngaahi meʻa ʻoku tau poto ai. Ka kapau te tau ʻomai ki he context pe ko e ʻuhinga ko e talanoa naʻe fai he ʻeiki heni, ʻoku ʻuhinga talēniti ia ko eni, ko e paʻanga. ʻA ia ko e talanoa ko ē naʻe ʻikai naʻe fai e tufa paʻanga, ʻoange talēniti ʻe nima. He ʻikai ke u toe talanoa au ia ʻo fekauʻaki pea mo e mahuʻinga fakapaʻanga ʻo e talēniti ʻe taha. Ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ko e ʻoange ʻo e paʻanga. ʻOange ʻa e talēniti ʻe nima ki he matāpule ʻe taha, ua ki he matāpule ʻe taha, pea taha ki he matāpule ʻe taha. Pea ʻalu e ʻeiki ia. Pea hoko atu e lau ko e veesi. Pea ko ia naʻe maʻu ʻa e talēniti ʻe nima, naʻe ʻalu ia ʻo fakatau ʻaki ia, ʻo ne fakalahi ʻaki ia ʻa e talēniti kehe ʻe nima. Ko e meʻa leva naʻe fai he tama ko e talēniti ko e nima. ʻAlu ia ʻo ne hanga ia ʻo fai ʻaki ʻene ngāue, pe naʻa ne hanga ʻo fakatau ʻaki, ʻo toe tupu mai ʻa e silini ko eni, pe naʻa ne hanga ʻo nō ki ha taha, kae toe totongi fakafoki mai ʻo lahi e silini ko eni. ʻO aʻu ki he tuʻunga ʻoku ne toe maʻu mai mo e foʻi talēniti kehe ʻe nima, ʻo fakalahi ʻaki ʻa e nima ko ē naʻe ʻuluaki ʻoange ko ē ki ai ʻe he ʻeiki. Ko e meʻa naʻe fai he ʻuluaki tama. Ko e tama ko hono ua, fakamatala ko ē he veesi. Pea ko ia foki naʻe ua, naʻa ne maʻu ai ʻe ia ʻa e ua kehe. Fai e meʻa tatau naʻe fai he tama ko ē naʻe maʻu e nima. Ko e tama ko hono tolu naʻa ne maʻu e taha, naʻe ʻalu ia ʻo keli ʻi he kelekele, ʻo tanu ʻa e koloa ʻa ʻene ʻeiki. Ko e meʻa kehekehe ʻe tolu ʻa e kau tangata ko ē naʻe fai. Tau fakatokangaʻi leva he talanoa ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ko ē kapau te tau fakaʻuhingaʻi ko hotau ngaahi talēniti. Ko e taimi ʻoku ʻomai hotau ngaahi talēniti, ko e meʻa ʻoku tau fai, ʻoku tau feinga ke fakalahi ki ai, tau hanga ʻo ngāueʻaki ʻi ha ngaahi founga ʻe lava ke toe tupulaki ai ʻa e talēniti ko ia. Tau sio heni, tau toki situʻa heni pea mei he polokalama ʻiloa ko ia, ʻa ē naʻe fai mai ko eni he TV, naʻe kau ai e kiʻi tangata ko eni, kiʻi tama ko eni ko Viliami Tongi, pe ko E.M. Tongi. Naʻa tau sio ki he anga ʻene talanoa ki heʻene tupu, mo e anga ʻene fetuʻutaki mo ʻene tamai, mo e faʻahinga talēniti naʻe hanga he tamai ko eni ʻo akoʻi pea feinga ke fakatupulaki ʻi he tamasiʻi ko eni. Pea ko e taimi ko ē naʻe lahi ai ʻene ngāueʻaki ʻa e talēniti ko eni, naʻe kamata ke fakautuutu ʻa ʻene poto, ʻo ne ʻiloʻi ʻa e founga ke ngāueʻaki hono talēniti. Naʻa tau ʻiloʻi kimuʻa naʻe ʻuluaki feinga ʻikai ke lava. Haʻu ko eni foki atu ko ia toe hanga he tamai ko eni ʻo tokoniʻi. Ia ke tuʻunga kuo mole tamai. Hangē ʻoku ʻamanaki e foha ko eni ke tuku. Ka koeʻuhi ko ʻene manatu, ne fakalotolahi hono loto ke hokohoko atu. ʻO ne aʻusia e tuʻunga māʻolunga ko ia, naʻa ne aʻusia ʻi he polokalama ko ia, naʻa tau toki situʻa pea mei ai. Hoko atu e lau e veesi. Pea fuoloa, pea toki haʻu ʻa e ʻeiki ʻo e kau tamaioʻeiki ko ia, ʻo ne fakamaauʻi kinautolu. Ko e ʻuhinga pē e foʻi lea fakamaauʻi, ke fakamāʻopoʻopo. Ke sio pe ko e hā e meʻa kuo nau fai ʻaki ʻa e meʻa naʻe foaki ko ē kia kinautolu. Pea haʻu ʻa ia naʻa ne maʻu ʻa e talēniti ʻe nima, ʻo ne ʻomi mo e talēniti kehe ʻe nima. ʻO ne pehē, ʻEiki, naʻa ke tuku mai kiate au ʻa e talēniti ʻe nima, vakai, kuo u maʻu mo ia ʻa e talēniti kehe ʻe nima. Pea pehē ange ʻe heʻene ʻeiki kiate ia. Tau fakakaukau ki he tali naʻe fai ʻe he ʻeiki ko eni. Mālō ko e tamaioʻeiki lelei mo angatonu. Ko e sevāniti ko e tamaioʻeiki. Kuo ke faitotonu ʻi he ngaahi meʻa siʻi, te u fakanofo koe ke ke pule ki he meʻa lahi. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo ho ʻEiki. Kamata tama ko eni ko e sevāniti, ko e tamaioʻeiki. Hili ko ē ʻene ngāue totonu ʻaki, mo ʻene ngāue lelei ʻaki pea ne fakatupu ʻa e silini mo e paʻanga ko eni, naʻe fakanofo leva ʻo ʻikai ke kei tamaioʻeiki pe sevāniti, kae hoko ko e pule. ʻIkai ke ngata pē ʻi he 10, kae pule ki he ngaahi koloa lahi naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki. Haʻu ʻene tama ko ē ʻene talēniti hono ua. Pea haʻu foki ia naʻa ne maʻu ʻa e ua, ʻo ne pehē, ʻEiki, naʻa ke tuku mai kiate au ʻa e ua, kuo u maʻu mo ia ʻa e ua kehe. Toe fai pē foʻi meʻa tatau naʻe talaange ki he tama nima. Mālō ko e tamaioʻeiki lelei mo angatonu. Kuo ke faitotonu ʻi ha meʻa siʻi, te u fakanofo koe ke ke pule ki he meʻa lahi. Hū ki hoku fiefiaʻanga. Nima ē, ua ē, naʻe fai e ngāue tatau fakatupu mai. Fakanofo leva naua ʻikai ke na kei sevāniti pe tamaioʻeiki, hoko ko e pule ki he meʻa ʻoku toe lahi ange. Haʻu leva e tama ko eni naʻe taha. Pea toki haʻu ʻa ia naʻa ne maʻu e talēniti ʻe taha ʻo pehē, ʻEiki, ne u ʻilo koe ko e tangata faingataʻa. Hanga he tama ia ko eni ʻo tukuakiʻi ʻa e ʻEiki. Tangata faingataʻa. Ne ke tuʻusi he potu naʻe ʻikai te ke tuʻusi ai, ʻo tānaki he potu naʻe ʻikai te ke tānaki, naʻe ʻikai te ke tufaki ai. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo taukaveʻi ko e ʻuhinga maʻu koloa ʻa e tangataʻeiki ko eni, naʻe maʻu he founga taʻetotonu. Ko e ʻuhinga ia naʻe pehē ai e tangata ko eni, ʻa e ngaahi lea ko ē naʻa ku ʻoatu. Pea ko e ʻuhinga ʻi heʻene sio ko ia ki heʻene ʻEiki, ʻi he ngaahi founga ko ē naʻa ku lave ki ai, pea pehē veesi 25. Pea ne u manavahē, pea u ʻalu ʻo fufūʻi hoʻo talēniti ʻi he kelekele, vakai ʻoku ke maʻu ʻa ia ʻoku ʻaʻau. Ko e meʻa naʻe ngāueʻaki he ongo tama he nima pea mo e ua, naʻa na hanga ʻe naua ia ʻo maʻu ʻa e tui. Maʻu ʻe naua ʻa e tui ke na hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ha faʻahinga ngāue ʻe lava ke tupulaki mai ai ʻa e talēniti ko eni. Neongo naʻa na ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko, taʻemahino meʻa ʻe hoko, pe ʻe tupu pe ʻe mole. Pe ko e lea fakapilitānia ko e risk. Ko e ngaahi risk ʻoku haʻu mei he taimi ko ē ʻoku te hanga ai ʻo fai e meʻa, hangē ko e pisinisi. ʻAmanaki ke fokotuʻu ha pisinisi, te ke ʻiloʻi pe ʻe moʻui, pe ʻe mate. Ko e risk ia ʻo e pisinisi ko ē ʻoku ʻamanaki ke ke fai. Ke maʻu ʻe koe ʻa e tui. Pea ke maʻu ʻa e tui ko ē ke pehē, te u ʻahiʻahiʻi pē, he ʻoku ou tui pē ʻe ola lelei. Ko e meʻa naʻe fai ko ē he ongo tangata ko ē. Ko e meʻa leva e tama ʻe taha ia, naʻe ilifia ia. Manavasiʻi, manavahē ia. Ko e meʻa naʻe ʻikai ke ne hanga ai ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e talēniti naʻe ʻoange. Pea pehē veesi 26. Pea lea ʻene ʻEiki ʻo pehē ange kiate ia, ʻA e tamaioʻeiki angakovi mo fakapikopiko. Naʻa ke ʻilo ʻoku ou tuʻusi ʻi he potu naʻe ʻikai te u tuʻusi ai, pea tā mo tā naʻe ʻikai tufaki ai. Naʻe totonu ai haʻo ʻatu ʻeku koloa ki he kau fakatau, koeʻuhi ʻeku haʻu te u maʻu ia ʻaʻaku mo hono fakalahi. Pea fakaʻosi leva ʻene fakamatala. Pea ko ia, toʻo ʻa e talēniti meiate ia ʻo ʻatu ia kia ia ʻoku 10 ʻene talēniti. He ko ia fuli pē ʻoku maʻu, talanoa mai eni ia kia koe pea mo au. Ko ia kotoa pē ʻoku maʻu te u ʻatu kiate ia, ka te ne maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ka ko ia ʻoku ʻikai maʻu, ʻe toʻo meiate ia ʻa ia ʻoku ne maʻu. Ko e meʻa ʻoku mahino kia koe, kapau ʻikai te ke hanga fakaʻaongaʻi, ʻe toʻo ia meia koe, ʻe mole ia. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni. Ko e talēniti ʻoku ʻatu maʻau ʻe he ʻEiki. Meʻa ʻoku ke poto ai. Fakaʻaongaʻi. Pea te ne toe fakalahi mai ʻe ia. Pea kapau leva ʻe ʻikai te ke fakaʻaongaʻi, te ne toʻo ia meia koe ʻave ki he tama taha. Ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala e veesi ko eni. ʻOku ʻi ai hotau ngaahi talēniti kehekehe. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fakahoko atu ai e polokalama ko eni ʻa e Peesi ʻo e Honuaki Nālalafu. ʻI hoku tāpuaki fakapēteliake, ʻoku ʻasi ai e talēniti ko eni. Pea naʻa ku fakakaukau he taimi lahi ke fakaʻaongaʻi pē ia maʻaku. Tuku pē ia maʻaku. ʻAlu pē koe ʻo ʻai haʻo meʻa. Ko e anga ia tokua ʻeku fakakaukau he taimi ko ia. Tuku pē koe ia, ʻoku ke lava pē koe ʻo fai e ngāue ko eni ʻoku ou lava, te ke lava pē koe ʻo fai e ako tatau, te ke lava pē koe ʻo fai e meʻa ʻoku ou lava. Ka he taimi naʻe lahi ʻeku sio ki hoku tāpuaki fakapēteliake, naʻa ku ʻiloʻi ko e talēniti ia ʻa e ʻOtua. ʻO hangē ko e meʻa naʻe fai kātoa. ʻAnge nima, fakatupu, ʻoku ngali pē ʻa e tamai. He, ko hoʻo nima ē, te u toʻo e nima ko eni. ʻOatu kotoa pē maʻa ʻene ʻEiki. ʻI heʻeku sio ko ē ki hoku talēniti, pea u pehē, ko e founga te u fakaʻaongaʻi totonu ʻaki ʻa e talēniti ko eni, ko e fokotuʻu ha polokalama pehē ni. Ke vahevahe pea ngāueʻaki e talēniti ko ia. Pea ʻe hanga leva he ʻEiki heʻeku fakapapauʻi, ʻe hanga he ʻEiki ʻo fakalahi ki ai. Neongo ʻoku lahi e taimi ʻe fakamole ki ai. Neongo ʻoku lahi e taimi ʻo e fekumi mo e ngaahi meʻa kehe ʻoku fiemaʻu ʻe he talēniti ko ia. Ka naʻa ku ʻiloʻi fakapapau, ko e risk ko ia, ko e feilaulau ko ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi lelei ʻoku teuaki pea tokonaki ʻe he ʻEiki maʻaku mo hoku kiʻi fāmili. Pea ko koe foki ʻoku ke fanongo, ke ke lava, ke ke lave ai ʻi he ngaahi lelei mo e talēniti ko ia ʻoku ou maʻu. ʻIkai ko e ʻuhinga ʻeku talanoa e meʻa ko eni ko e fie tautau pe tala ʻoku te lelei ange, ʻikai. Ko e feituʻu ke ʻilo ai ho talēniti, ho tāpuaki fakapēteliake. Lau ia. Spell atu he ʻEiki e meʻa ko ia naʻe ʻoatu maʻau. ʻI heʻene mahino pē, pea ke hanga fakaʻaongaʻi ʻo hangē ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea veesi 30, pea mou lī ʻa e Tamai, ʻEiki taʻeʻaonga, ki he poʻuli ʻi tuʻa, pea ʻi ai ʻa e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Pea ko e talanoa fakatātā fakaʻosi, talanoa ia ko ē ki he sipi pea mo e kosi. Pea ʻikai ke u toe hanga au ʻo lau atu ʻa e foʻi talanoa. Te u ʻatu pē au ʻa e faikehekehe ʻo e sipi pea mei he kosi. Ko hono faikehekehe eni ʻoku pehē. Veesi 35. He naʻa ku fiekaia, pea naʻa mou foaki ʻa e meʻakai kiate au. Naʻa ku fieinua, pea naʻa mou foaki kiate au ʻa e inu. Ko e muli au pe ko e ʻāunofo, ka naʻa mou fakaafeʻi au ki homou ngaahi ʻapi. Naʻa ku telefua, pea naʻa mou fakakofuʻi au. Naʻa ku mahaki, naʻa ku puke, naʻa ku mahamahaki, pea naʻa mou ʻaʻahi mai kiate au ʻi he falemahaki. Naʻa ku ʻi he fale fakapōpula, pea naʻa mou haʻu kiate au. Pea toki lea leva ʻa e fanga sipi ʻo pehē, toki lea e fanga sipi ʻo pehē. Pea toki lea ʻa e māʻoniʻoni, fanga sipi ʻo pehē ange kiate ia, ʻEiki, naʻa mau mamata kiate koe ʻanefē ʻoku ke fiekaia, pea mau fafangaʻi koe, pea fieinua, pea mau foaki ʻa e inu kiate koe? Naʻa mau mamata kiate koe ʻanefē ko e muli, pea mau fakaafeʻi koe, pe telefua, pea mau fakakofuʻi koe? Pea naʻa mau mamata kiate koe ʻanefē ʻoku ke mahaki, pe ʻi he fale fakapōpula, pea mau ʻalu atu kiate koe? Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e faikehekehe ʻo e sipi pea mei he kosi. Ko e fanga sipi ia, naʻa nau fai nautolu e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai. ʻIkai ke nau ʻamanaki ʻe nautolu ia ko ʻenau fai ia ki he ʻOtua. Ko e meʻa naʻa nau toe fehuʻi ai, ko e taimi fē naʻa mau ʻoatu ai e ngaahi meʻa ko eni maʻau? Hā e tali naʻe fai ʻe he ʻEiki ke fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni ʻaho ni pē. Pea lea e toʻi ʻo pehē ange kiate kinautolu, ko ʻeku tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ko e meʻa ʻi hoʻomou fai ia ki ha taha ʻoku siʻi hifo ʻi hoku kāinga ni, ko hoʻomou fai ia kiate au. Talaange ʻe he ʻEiki ʻo fakatatau mo e fai naʻe fai ʻe Mōsaia. Ko hoʻomou fai ko ia ʻa e ngaahi meʻa ni ki he niʻihi kehe, ko e hangē tofu pē ia ko hoʻomou fakahoko e ngāue ko ia kiate au. ʻO hangē ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai he uike ko eni kuo ʻosi. Ko e fekau lalahi ʻe ua ʻoku tautau ai ʻa e ngaahi ouau ʻo e siasi ko eni, mo e ngaahi meʻa kotoa ʻo e siasi ko eni. ʻUluaki ko e ʻofa ki he ʻOtua, ua ko e ʻofa ki he kaungāʻapi. tau tala mai he foʻi talanoa ko eni fakatātā fakaʻosi. Tā ko e meʻa ʻoku ke fai ko ē ki he niʻihi kehe, ko e hanga pē ko ia ʻo fai e meʻa tatau ki he ʻOtua. Tuku muʻa ke u hanga fakamāʻopoʻopo ʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻo fekauʻaki pea mo ʻetau teuteu ko ia ki he hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki. Tau sio he talanoa mai he ʻEiki e meʻa naʻe hoko ko ia ki he kau Siu pea mo hono fale ʻi he taʻu 70 hili ko ia ʻene hāʻele hake. Pea ne ʻoange kiate kinautolu e ngaahi fakaʻilonga ke ʻoua naʻa nau puputuʻu pe manavahē, ka nau teuteu ʻi heʻene hoko mai ʻoku nau mateuteu. Pea ne toe hanga leva ʻo fakamatalaʻi kia koe pea mo au ʻa e ngaahi fakaʻilonga ko ia ʻo ʻene hāʻele ʻangaua mai. ʻI he taimi te ta sio ko ē ki he ngaahi fakaʻilonga ko eni, ʻoua te ta ilifia, manavahē, puputuʻu, ka ta teuaki ʻa e meʻa totonu ʻoku ta teuteu koeʻuhi ki heʻene hāʻele mai. Pea ne hanga leva he ʻEiki ʻo ʻomai e ngaahi teuteu ko ē ʻoku totonu ke ta fai. Mai talanoa ko ia ki he lolo. ʻOsi ʻilo ʻe koe pea mo au, tāupoʻou ko ia. Pea ne toe ʻomai leva pea mo e talanoa ko eni naʻa tau sio ko ē ki ai, ʻa e talēniti, pea mo e fanga sipi, mo e fanga kosi. ʻE kāinga ʻo e Peesi Unuaki Nālalafo, ko e fakaafe ʻoku ou ʻoatu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni, ko e lolo ko ia naʻa tau talanoa ko ē ki ai, ʻoku makatuʻunga ai heʻetau fakahoko e ngaahi ngāue ko ē naʻe fai ʻe he fanga sipi. Ko ʻetau tokoni ki he niʻihi kehe, ʻi he ngaahi ʻulungaanga kehe naʻa tau talanoa ki ai, ko e ngaahi tulutā ia ʻoku tafe fakaʻaho ki hoʻo tukuʻanga lolo. Ko e talēniti ko ē ʻoku ʻoatu, ʻi hoʻo fakaʻaongaʻi ia, ko e ngaahi tulutā ia ʻoku tafe ki hoʻo tukuʻanga lolo. Ko e ʻuhinga ko e ʻaho ʻe hāʻele mai ai ʻoku ke mateuteu. Ke ʻoua naʻa toki pā mai e kalanga pea tau toki lele holo. ʻO tōmui ia, ʻo tāpuni ʻa e matapā ia, pea tau toki kaila, ʻEiki, ʻEiki, pea ne pehē mai ʻe tali, naʻe ʻikai te mou ʻiloʻi au. Naʻe ʻikai ke fakamoleki ho taimi, ho talēniti, mo hoʻo moʻui, mo hoʻo koloa, ko e ʻuhinga ke langa hake ho puleʻanga ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.